Үүммүт үтүө сарынан күндү эрэллээх истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Оннуттан 2 чаас кэриҥэ эһигини кытта биһиги бииргэ буолуохпут Дьулус Иванов уонна мин Саргылана Горохова. Күммүт чаҕылыйан, күүспүт уохпут күүһүрдүн, бу санааны көтөҕөр сонунтан биһиги сэниэбит эбилиннин диэн баҕаран тураммыт үтүө сарданы бары бииргэ саҕалыырга ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ иккис күнүн диэри күнэ бээтинсэ. Оннотон бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ иккис күнүгэр аан дойдутааҕы слоннары харыстааһын күнүнэн ананар эбит. Итиэннэ аан дойдутааҕы массыыната суох сылдьыы күнэ буолар күнү доҕоттор, онон бүгүн эһиги этэргэ тимир көлөҕүтэн түһүөххүтүн сөп. Тимир көлө экологияны эрэ урусхаллыыр буолбатах, статистика көрдөрөрүнэн күн ахсын тимир көлө 3000 киһини хомойуох иһин өлөрөр. Бу үрдүнэн тимир көлөнү оҥорон таһаарыы күн ахсын элбии турар. Билигин бу бэлиэ күҥҥэ аан дойду үрдүнэн үгүс улахан куораттар кыттыһаллар. Хайдах диэн ыйытыы баар буолар дии. Маныаха дьэ кинилэр уопсастыбаннай транспорга көһөллөр уонна уопсай транспорга көһөллөр уонна билэһэпиэккэ игин сылдьаллар. Оннук курдук. Эп, ону буллаана эһиги күндү көрөөччүлэрбит эмиэ бүгүн хайдах эрэ сылдьыаххытын сөп, хайдах сатыы массыынаҕытын кыратык атын сиргэ дьиэҕитигэр хаалларан бараҥҥыт, онтон хомойуох иһин бу күннэргэ куһаҕан сонун кэлбитэ. Ити алта киһи суорума сылланан, онон этэргэ бука диэн суоппардарга сэрэхтээх уонна быраабыланы тутуһун диэн этэбит. Ыксаан-ыксаан наһаа күүскэ ыксыыр эмиэ куһаҕан. Ол кэлиитэ хойутуур ордук диэн. Оннук курдук. Оннотон бу хылаас күннэри баттаһа таарыйа доруобуйаҕа да туһалаах буллаҕа дии. Оннотон күндү көрөөччүлэрбит халгы дьэ бүгүҥҥү халламмыт туруга хайдах буоларын сиһилиир билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 1 градус сылаас, күнүһүн 6 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илиҥ эҥэргэ 2 градус тымныы, күнүһүн 7 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 3 градус сылаас, күнүһүн 9 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өлөөн алын тардыытыгар 1 градус сылаас, күнүһүн 4 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 5 градус, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарга 1 градус, бырастыгын 2 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 5 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1 градус сылаас, күнүһүн эмиэ 3 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар хассыарда 1 градус сылаас, салгын баттаана 745 миллиметрга тэннэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу арҕааҥҥы 2 секундаҕа 2 миэтэрэ түргэннээх тыал буолуоҕа, ону таһынан ардах түһэрэ күүтүллэр. Күнүһүн 7 градус сылаас буолуоҕа. Онон күнүһүн быстахтык ардыаҕа Дьокуускай куоракка эһиги үлэҕититтэн тахсарга зонтиккытын иһин олоргутун умнумаҥ диэн этэбит. Билигин салгыы. Республика сүрүн холуннара. Үтүө сарсырданан эфирге сонуннары көрөҕүт. Тастан киирбит ыыһаммыт сибинньэ этиттэн Африка чумаатын булбуттара. Бу ыарыыны сэрэтэр туһуттан ветеринария департамена анал ыйынньыгы оҥорон таһаарда. Сыстыганнаах ыарыыга киһи сутуллубат, ол эрээри дьиэ кыылыгар сибинньэҕэ ордук кутталлаах. Африка чумаата эмтэммэт, ол иһин хаһаайыстыбаҕа ыалдьыбыт сибикилээх сибиинньэ баар буоллаҕына, тута биллэрэргитигэр сүбэлииллэр. Мобильнай биригээдэ быраастара 13 Арктика улууһун 69 нэһилиэнньэлээх пуунугар хүрбэ биир тыһыынчаттан тахса киһи доруобуйатын көрдүлэр-иһиттилэр. Мантан 7 тыһыынчата оҕо аймах. Быраастар бастаан утаа олунньуга массыынанан кэрийэ сылдьан үлэлээбиттэрэ, оттон атырдьах ыйыттан иккистээн бөртөлүөтүнэн 7 улууска сырыттылар. Салгыы бу ыйга Дьааҥы, Усуйаана, Аллайыаха, Булуун уонна Анаабыр улууһугар сылдьан дьон доруобуйатын көрүөхтэрэ. Диспансерное наблюдение буолар, көрөөһүн эрэ буолбакка, улаана кэтээһин диэн буолар. Диспансернай кэтээһин улаата биһи бу 2 тыһыынча курдук киһини ыламмыт мантан куораттан узкай быраастар буоллаҕына кардиолог, невролог, эндокринолог, травматолог кинилэр буоллаҕына телемедицина эбэтэр телефон сибээһинэн хас биирдии киһиэхэ кэтээһин дьонугар эрийэннэр бу рекомендацияны тутуһар дуу, эмин иһэр дуу, состояниета үчүгэй дуу, суох дуу диэн маннык эрийэн кэтииллэр. Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт дьиэ кэргэн бизнеһин сайыннарар форум кыайыылаахтара билиннэ. Үлэ миэстэтин таһаарыы диэн анал аакка киин куорат Узнавайка оҕо уһуйаана тигистэ. Оттон социальнай хайысхаҕа Рожиннар ыал бастыҥынан ааттаннылар. Кинилэр Белые ангелы диэн патронажнай тэрилтэни уонна Милосердие диэн аҕам саастаахтар пансионаттарын үлэлэтэллэр. Көлүөнэ утума номинацияҕа Дьааҥы улууһуттан Владимир Чириков бастыҥынан ааттанна. Санатабын, тустаах форуму Мин бизнеһим киин хаһыс да сылын тэрийэн ыытар. Быйылгы күрэххэ 14 семейный компания кытынна, алта улуустан, уонна Дьокуускай куораттан. Кинилэр араас хайысханнан үлэлэрин ыыта сылдьаллар. Ол курдук бу атыы-эргиэн эйгэтиттэн хаҕалаан өҥө оҥорооһунугар бу туристическай өҥө, кыра оҕолору көрөөһүн өҥөтө, кырдьаҕастары көрөөһүн өҥөтө, медицина хайысхатынан да буоллун, уонна оҥорон таһаарааччылар, ол курдук бу ювелирнай продукцияны, полиграфическай продукцияны оҥорон таһаарааччылар, то бу маннык хайысханнан компаниялар олус көхтөөхтүк кытыннылар. Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын коллектива гастролга турунуоҕа. Айар коллектив бастаан Хабаровскай край, онтон салгыы Бурятия республикатын сыанатыгар саҥа айар дьылын арыйыаҕа. Труппа көрөөччү биһирэбилин ылбыт Алитет хайаҕа күрүүр, Илиир хоруол, Ойуур уонна Тулаайах оҕо диэн спектакльлэри көрдөрүөҕэ. Бу кэннэ Саха сиригэр төннөн кэлэн олохтоох көрөөччүлэргэ театр аанын тэлэччи арыйыа. Алтынньы алтыс күнүгэр айаннаан кэлэн бараммыт дьэ бу Саха театрыгар сезоммутун арыйан үлэлээн киирэн барабыт. Оннуттан биһиги сүрүн улахан спектакльлэрбитин көрдөрөбүт уонна Бу сезон уопсайынан туох аныгы суруйааччыларга аналлаах сезон диэн бэйэбитигэр быһаарыммыппыт. Уонна ол аныгы билиҥҥи кэм суруйааччыларын айымньыларынан спектакльлэри туруоруохтаахпыт. 2025 сылга Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар 7 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыаҕа. Бөдөҥ спортивнай тэрээһини көрсө Ытык Күөлгэ стадион, элбэх көрүҥүнэн дьарыктанарга аналлаах спорт эбийиэгэ, ипподром тутуллуоҕа. Боробулга аһаҕас тииптээх спорт комплекс, Чөркөөххө спортивнай саала дьэндэйиэхтээх, ону сэргэ хочуолунайдары, уунан хааччыйар эбийиэктэри, суоллары саҥардан оҥоруохтара. Спортсменнар түһэр аһыыр сирдэрин өрөмүөннүөхтэрэ. Манчаары оонньууларыгар спортсменнар 12 көрүҥҥэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Үүммүт күн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги эһиэхэ анаан сынньанаргытыгар тугу бэлэхтиирбит буолуой? Цирк зажигает диэн үрдээх үчүгэй, интэриэһинэй цирковой представлениеҕа бүгүн биһиги икки көрөөччүбүтүн ыытар чиэскэ тиксэбит. Манан олох хотур кэминэн ыйытыыбытын этиэхпит. WhatsApp нөмерин суруна олорорун, төлөпүөнгүтүн чугас тутун диэн биһи эһиэхэ этэбит. Олох аҕыйах мүнүүтэннэн. Оннук оттонна күндү көрөөччүлэрбит халгыы дьэ бары күүтэр көһүтэр рубрикаҕыт сулустар дьэ тугу кэпсииллэрин истиэххэ. Хой, сарсыардаттан күҥҥүн үчүгэйдик былааннан, туох эрэ саҥаны саҕалыыр, үлэлиир кыах көһүннэҕинэ аккаастаныма. Бу күн эйигин ыраас санаалаах дьон тулалыыр. Оҕус, олоххор кытаанах тургутууну ааһыаххын сөп, онон сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буол. Уустук түгэннэр аттыгар өйүүр, өйдүүр дьон баар буолуохтара, инникигэр эрэлгин ыһыктыма. Игирэлэр, хас да өрүттээх дуогубар түһэрсэргэ барыта табыллыыһы, дьиэҕэр-уоккар кыра бытархай кыһалҕа син баар буолсу. Арак, бу күн үүммүт үтүө түгэни мүччү тутума, үгүс болҕомтону аҕа саастаах дьоҥҥо уур, ордук төрөппүттэргэр. Хахай, хорсун, сытыы буоларга дьулус, дьон тылын истимэ, бэйэҥ күүскэр эрэн, сулустар дьоҥҥо улаатымсыйма диэн сүбэлииллэр. Кыыс, эйигин долгутары эрэнэр чугас киһигэр аһаҕастык кэпсээ, соһуччу ким эрэ эйиэхэ көмөлөһүөҕэ эбэтэр төттөрүтүн туһата суоҕу сүбэлиэҕэ. Ыйааһын, тылгын-өскүн тириэрдэр ураты дьоҕургун туһаннаххына дьыалаҥ-куолуҥ барыта сатаныа, кырдьыксыт буоларыҥ сороҕор таҥнары тардыан сөп. Скорпион, бииргэ үлэлиир дьонуҥ араастаан албыннаан холуннарыахтарын, кэннигиттэн саҥарыахтарын сөп. Тулуурдаах буол, киэһэтин чуумпуга олорон сынньан, туһалааҕынан дьарыктан. Охчут, өйгүн-санааҕын түмэн үпкүн-харчыгын аах, ороскуоккун суоттаа. Ыраах айаҥҥа турунарга бэртээхэй күн. Тимир көлөлөөх буоллаххына, суол быраабылатын кэспэтиҥ ордук. Чубуку, элбэхтик үлэлээ. Үпкэ-харчыга сэрэхтээх буол, баары утары охсуһуоҥ. Эн сүрүн соругуҥ – орто сүнньүн булуу. Күрүлгэн. Толкуйдаабыккын олоххо киллэр, хорсун буол, толлума. Улахан тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххына ситиһиилэниэҥ. Балыктар. Бу күн эн тылгын дьон олус чугастык ылынар, онон мээнэ тыллаһыма. Бүгүн улаханы былаанныыр наадата суох. Күнү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан биһиги тэттик хоһооннорбутун кэпсиибит. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москуба кытыытыгар аныгы ньыманан 3D принтерга түһэрэн отель тутуохтара. Бу тутуу олоххо 2024 сылга киирэр былааннаах эбит. Сэдэх тутуу ааптара Дмитрий Черепков экопарк төрүттээччитэ буолар. Бу ньине биһиги эмиэ кэпсии дьыыппыт 3D принтергэ дьиэни холбура Кытайга буоллун, онтон атын дойдуларга хамаатык тутан туттан эрэллэр. Бу материала бөҕөх уонна тыаһы-ууһу киллэрбэт диэн бэлиэтииллэр. Оннук курдук, онтон биһиги салҕыы барабыт. Дьэти курдук олохпут тэтимэ баран иһэр, оннуттан сэдэх көстүүлэр тутуллаллара, оҥоһуллаллара оттон часпыйан эрэр диэххэ сөп. Онтон дьэ бэт сутурҕаатыта омук сиригэр прозрачный шит нучулай эттэххэ куйаар ситимигэр тахсан бу дьон биһирэбилин ылатан соһуттаҕа дибит да дьону манныгы дьэ киһи төмээнэҕэ көрбөт көрөргүт курдук бу киһи бу шит нөҥүө бэйэтэ саһан хаалла уонна көстүбэт. Еркеле курдук эрээрэн ньымата атын диэх, көстүбэккин кинэ кэннигэр тиийдэххинэ. Сөп, онтон биһиги салгыы барабыт. Билигин эһиэхэ видео көрдөрүөхпүт, бу маны көрөбүт, болҕомтолоохтук бу биир интириэһинэй баайы вилканы ылан бараннар көр дьолус бу үчүгэй баҕайы маннык хадара үрүҥ көмүскэ майгынныыр били туох оһуордаах мандардаах браслет оҥорон таһаарбыттар. Арай көрдөххүнэ бэрт худургу курдук дии. Уонна үрүҥ көмүс дьама атылаан кэбиһэ. Дьэ, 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 дьэ. Ити курдук боруобалаан көрөөрүн эрэ баҕар эһиэхэ сатаныаҕа. Онтон билигин оттон байанайдаах эр дьон этэргэ ылытыаттан тахсыбаттар. Маныаха дьэ хаһаайкаларга чэпчэтии урукку ньыманы биир саха киһитэ сүрдээх үчүгдүк устан куйаар ситимҥэ тарҕатар. Бу курдук эргэ стиралканы кини ылбыт, бережный, деликатный диэҥҥэ холбообут уонна куһун манна ылан быраҕан кэбиһэр. Быраҕыан иннинэ куһун инчэтэр. Онон буллаҕына биһиги билигин көрүөхпүт эрэ ыраастыырын. Ып-ыраас буолан тахсар аргылаана. Мин санаабар хас биирдии кэрэ ко маны көрөн Дьэ бу абыраллаах тэрил буолбут. Хайыыр. Хайыыр этэй? Тустарыгар туһаналлар буоллаҕа дии. Эп. Күнү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги салгыы баран иһиэхпит, билигин кылгас угуйук. Бу үмүт күн ситиһиилээх буолун, оннотон чугас дьоҥҥутун куруут үөрдэ сылдьаргытын умнуман. Кыраттан кыыһырыман, этэргэ ылы барыта эһигиттэн тутулуктаах диэн этиэххэ наада буолар дии. Барытыгар чэпчэкитик сыһыаннастахха, күлэ-үөрэ күнү хаҕалаатахха, эһиэхэ эмиэ оннук сыһыан, уонна да биллэн турар Хадара барыта хатанан иһэр курдук буолар. Кэлэр. Оннук. Онно бүгүн холобура эһиги дьиэҕиттэн тахсаат, ата эһиги тахсалык буолтаххыт, биһи тахсан бараммыт тута көрдүбүт күн дьыл туругун дии. Күнэ хоох эрээри буллаҕына били тымныы тыала суох, ол иһин сылаас курдук хайдах. Сылаас курдук. Оннотон билигин да көрдөххүнэ те Хүүрэ эгин сылдьар дьоннору көрдүмэ. Ол хадара киһи хараҕа сөбүлүү көрөр, оннуттан кыдьык ылыйбыт эбит. Маладьыастар. Күн-дьыл туруга хайдаҕый кэлэр нэдиэлэҕэ итиэннэ бу өрөбүллэргэ тускул анаарыытыттан билиэххэ. Үтүө арсаданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран дьөһөгө айыы сылынан уонна улуу суорун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу күннэргэ кыстыкы киирии сиэрэ-туома ыытыллар. Аныгы сахалар кыстыыр дьиэлэригэр көһөн кэлэн баран дьиэлэрин-уоттарын, сүөһүлэр турар хотоннорун, кыбыыларын хааларын ыраастыыллар. Улуу Суорун айыы уот уонна үөрэҕи иччитэ буолар. Онон уот оттон, уоту аһатан, үөһэ айыылартан кыстыгы этэҥҥэ туоруур туһугар алгыс этиллэр, сиэр-туом толоруллар. Билигин аан дойду үрдүнэн баараҕай ириэһин буола турарын бэйэбит илэ харахпытынан көрө-истэ билэ сылдьабыт. Ол курдук, Хотугу Муустаах акыйаанынан муора хараабыллара ледокол көмөтүнэн сылдьар буоллахтарына, билигин мууһу бэйэлэрэ алдьатан сылдьаллар. Лаптевтар муоралара сылын аайы хойутаан тоҥор буолла. Илин эҥэр улуустар сирбит-уоппут ирэн, сир алдьаныыта сылын аайы улаатан иһэр. Биир холобур, улуу суруйааччыбыт Эрилик Эристиин төрөөбүт сиригэр Чакырга хас эмэ үйэлэр тухары аакка киирбит улуу Хоттууда булгунньаҕа баара. Онтубут быйыл сайын аҥарыгар дылы ирэн, ис өттүттэн ирбэт тоҥ мууспут тахсан туртайан сытара дьулаан көстүү буолла. Онтубут билигин учуонайдар үлэлиир лабораторияларыгар кубулуйда. Дьэ бу барыта аан дойду үрдүнэн баараҕай ириһин 4 градус сылыйбытын туоһута буолар. Ол иһин кэлиҥҥи сылларга күһүммүт уһаан сылыйан иһиитин сүрүн боппуруоһа манна сытар. Билигин балаҕан ыйын 23 күнтэн 28 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота күн түүнүн 1-2 градус сылаас, күнүһүн 5-9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ, сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүнүн 0-1 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолар. Дьэ, субуота күн уонна сэрэдэ күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга дьэ бу субуотары түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 7-11 градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 10-12 градус сылаас буолар. Уонна сэрэдэ чэппиэр күн ардахтаах, ону таһынан бу чэппиэр киними күүстээх тыал түһэр, ол курдук сөкүүндэҕэ 12-14 метрэлээх. Аны соҕуруулар халуустарбытыгар. Соҕуруулар халуустарбытыгар дьэ бу субуота түүҥҥэ өттүгэр 7-4 градус сылаас буолар. Күнүһүн 15-16 градуска тиийэ сылыйар. Сахабыт сирин саамай соҕуруу өттө буолан сылаас курдук. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар. Күнүһүн 12-13 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу субуота күн, ону таһынан оптуорунньук уонна сэрэдэ күн кыра быстах ардахтардаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө өттө бу саамай Сахабыт сирин тымныы өттө буолар. Ол иһин манна субуота күн түүнүн 6-5 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 6-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-4 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу бэнидиэнньик күн дьэ манна хаардыыр даҕаны, ардыыр даҕаны. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга дьэ бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 6-9 градус сылаас буолар уонна сэрэдэ чэппиэр күн ардахтаах буолар. Аны Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар манна эмиэ тымныйан эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 5-6 градус тымныы, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 3-1 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Сөҥүүтэ суох. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустарыгар дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4-2 градус сылаас, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу оптуорунньук күн хаардаах, онтон өрөбүл күн хаардаах ардах түһэр. Ол гынан баран дьэ бу саамай хоту улууспутугар төттөрүтүн манна сылыйан эрэр. Дьэ күммүтүгэр, күммүтүгэр оттон бу ыйга уопсайын ыллахха улахан эстиитэ суох күннэр ааһан эрэллэр. Бу билигин ыйбыт бүтүүтүгэр даҕаны улахан эмиэ охсуулар суохтар. Бу субуотаттан чэппиэргэ дылы субуота күн 3 бааллаах кыра эстии баар, уонна чэппиэр күн эмиэ 3 бааллаах кыра эстии баар. Онтон атын күннэр барыта үчүгэй күннэр. Онон билигин дьэ бу субуотаттан бу чэппиэргэ дылы барарга, кэлэргэ, айанныырга уонна онно-манна сылдьарга, үлэлииргэ-хамсыырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, куулаттара төрдө буолбут, уһуйар баһа буолбут, үөрэх төрүттээх, биир биэриилээх айранааччы, тутары туһаайааччы, сөллүбэт-өһүллүбэт, сүдү андаҕардаах, улуу суорун тойон эһэбит бэттэх көрөн мичиггин. Тускоо! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Саҥа үүммүт үөрэх сылыгар кырачааннарга суолга искэһэрэхтээх буолуу туһунан инспектордар үлэ ыыта сылдьаллар. Оннотон салгыы инспектор сүбэтин-аматын истиэххэ. Күһүммүт кэлэн Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, Саха сирин өрөспүүбүлүкэтин үрдүнэн тыһыынчаннан оҕолор оскуолаҕа бардылар. Оскуолаҕа эрэ буолбакка, оҕо саадтарыгар эмиэ бу оҕолор барыылара, кэлиилэрэ саҕаланна. То биллэрин курдук, оскуола оҕолоро Спортивнай секцияларга сылдьаллар, арааһынай кружокка эмиэ сылдьаллар. Уопсайынан бу начальный класс оҕолорун төһө кыалларынан оскуолаҕа соҕотохтуу буолбакка илдьэллэрэ, аҕалаллара, атаараллара быдан ордук. Тоҕо диэн оҕо кыра, уҥуоҕунан кыра, ол иһин суоппардар суолга көрөллөрө кыра киһи баран иһэрин иин өйдөөн көрбөттөр ардыгар. Сайыҥҥы өттүгэр элбэх оҕо уонна дэриэбинэҕэ сайылыыллар уонна бу төннөн бараннар элбэх сырыылаах эгин эйгэттэн кыратык тэйэн кэлэллэр уонна бу үөрэх саҕаланыытыгар ол иһин бу кинилэри кытта адаптацияны үчүгэйдик ааһаларын туһугар үлэ ыытыахха наада профилактическай. Бу кэмҥэ ол иһин ГИБДД инспектордара болҕойун оҕолор диэн профилактическай тэрээһини ыытан аастылар. Ол таһынан бу Саха сирин бырабыыталыстыбатын уурааҕынан Месячник безопасности дорожного движения диэн тэрээһин ыытылла турар уонна Арассыыйа үрдүнэн Неделя безопасности дорожного движения диэн бу ыытыллан бүттэ бүгүн. Ол курдук бу оҕолор үөрэх бастакы кэмигэр адаптацияны аастыннар, суолга эчэйиини ылбатыннар, кинилэр кыттыылаах быһылааннар буолбатыннар диэн сыаллаах суруктаах тэрээһиннэр. Бу тэрээһиннэргэ ис дьыалатааҕы министерство, үөрэх министерствотын, транспорт министерствота бары бииргэ үлэлэсиһэннэр араһанай тэрээһиннэри ыыттылар. Онуттан оҕолорго бу занятие ыыттылар үөрэх кыһаларгар уонна төрөппүттэр мунньахтаргар тиийэннэр кэпсэтии үлэтин ыыттылар. Бу үөрэх бастакы күннэригэр чуолаан балаҕан ыйыгар төрөппүттэр оҕолоругар суол быраабылатын үчүгэйдик үөрэтиэхтэрин, санатыахтарын наада. Кыра оҕолорго бу бастакыттан төрдүс кылааска дылы үөрэнэр оҕолорго схема безопасного маршрута дом школа дом оҥоруохтарын наада. Ол курдук тэҥҥэ оҕону сиэтэн ханан оскуолаҕа барыахтааҕын эбэтэр бу автобус тохтобулугар дылы ханан туоруохтааҕын, тоҕо инэн барыахтааҕый, тоҕо манан барыахтааҕый, тоҕо итинэн суолу туораатааҕына кутталлааҕын барытын быһааран, бииргэ уруһуйдаан схема безопасного маршрута уруһуйдууллар уонна оҕоҕо бу бастакы күннэргэ тэҥҥэ сылдьан быһааран көрдөрүөхтэрин наада оҕо үчүгэйдик ылынаргар, үчүгэйдик өйдүүрүн туһугар. Сирин гиирэ спордун маастардара Узбекистаҥҥа аан дойду чемпионатыгар 9 мэтээли ылан кэллилэр. Истиҥник исрафиттен биһиги эҕэрдэлиибит. Бу Хива куоракка норуоттар иккирдиларынааҕы этно фестивальга хүрбэ алта дойдуттан алта үстэн тахса киһи кытынна. Россия спортсменнарын кыайыыларын туһугар дойдубут өрөгөй ырыата тыаһаата, булаахпыт күөрэйдэ. Сиэлин Юргена Егорова кэпсиир. Спортсменнарбыт Чебоксары куоракка Россия чемпионатыгар сүүмэри ааһан кыайыылаах буоланнар аан дойду түһүлгэтигэр кыттар быраабы ылбыттара. Майя Брызгалова 24 киилэлээх киирэни уһун цикллаах анньыыга тэҥнээҕин булбата, Рыговка иккис буолла. Онтон Лера Захарова 16 киилэлээх киирэни анньыыга чөмпүйүөннээтэ, уһун цикллаах анньыыга иккис буолла. 600-тэн тахха күрэхтэһээччи баарыта аан дойдуттан барытыттан кэлбиттэр. Мин ыйааһыммар буоллаҕына хэттэ киһи этибит. Главная конкурентка австралийка этэ миэхэ. Оттон этэҥҥэ үчүгэйдик күрэхтэһэн бастакы миэстэ буоллум. Бастакыбын боруобаланным туохха длинный цикл диэҥҥэ. Ол икки гиреннэн цикллыгын, 2-12 тутан баран цикллыыбыт. Ону олус сөбүлээтим. Аны онно хайдара хайаатым, ордук эбит диэтим, потому что наар инники рывок диэн упражнение хартахпытча. Рывоктааҕар арыйатын курдук уже хаҥа буолан уже туора мотивация кэллэ. Дьигинэ тохтуом мин дии Онтон билин наоборот туора хаҥа сүүрэн киирэн кэллэ. Эмиэ дальше барар курдук буолан хааллым. Штангеккам тоһоҕо ийэм мин дии ханаабытым. Онон болбоп болла быһылаах. Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар 200-тэн тахса киһи киирдэ. Сахалар уопсайа бэһиэ буолан кытыннылар. 5 кыһыл көмүс, 3 үрүҥ көмүс мэтээллээхтэр. Дьахталларга Надежда Соломонова 2 кыайыылаах, Елена Гуляева 2 миэстэлээх. Кыттааччылартан соҕотох эр киһибит Леонид Афанасьев бастыҥтан бастыҥнар түмсэр түһүлгэлэригэр кыһыл көмүс мэтээли түһүгэр кэтте. Урут оҕо сылдьан дьарыктаммытым. Онтон өр кэмҥэ дьарыктаммакка сылдьан кроссфитынан дьарыктаммытым 2017 сылтан. Онтон онно ол туһата хуоҕата. Ол иһин залга хартапына биир Егор Андросов диэн Уус Алдан киһитэ ыҥыран киирэннэн боруобалаа диэн хайаабыта. Ити хүрбэ биир сылтан быһылаах. Онтон билигин Никандр Николаевич диэн Россия спордун маастара уол дьарыктыыр. Онно да бу маннык диэпти. Гиревиктэр оҕолорго да, эдэрдэргэ да ситиһиилэрэ үгүс, онтон бэтэрээннэрбит Арассыыйаҕа өрүү даҕаны инники күөҥҥэ сылдьаллар. Ханнык баҕарар спорка курдук, бу көрүҥҥэ төбө үлэтэ, былчыҥ, тыынар орган, сүрэх күүстээх буолуохтаахтар. Бу гиирэ спорда үрдээх ыарахан көрүҥ. Дьарыга үрдээх ыарахан. Үрдээх туох нудна игин баҕайы. Бу холобура улахан хаамай маастардарбыт игин күн аайы кэлэннэ 25 тигин тоннаны көтөҕөллөр. Ону көтөҕөргө улахан доруобуйа наада, улахан күүс наада, улахан уҥмат тыын наада. Вот ол иһин биһигиттэн итинниккэ уонна киһи организма үөрэнэ хаалар. Адаптациялана хаалар, онтугата уже биһи сатаммат курдук буолабыт. Дьарыктамматахпытына. Ити курдук бэтэрээннэрбит аан дойду чемпионатыттан кыайыылаах, хотуулаах кэлэннэр инники стартарга кынаттаналлар. Онтон гиревиктары мантан салгыы элбэх күрэхтэһиилэр күүтэллэр. Холобур билигин спортсменнар атын составынан Кемеровоҕа Россия Кубогар күрэхтэһэ сылдьаллар. Евгений Егоров, Алексей Степанов, Виктор Дьячковскай. Саҥа күн. Тигне кис сүрэх бэйттэн биһиги эҕэрдэлиибит, ити курдук кыайыы көтөллөөх мэлдьи сылдьын биһиги биллэн турар маннык дьонноохпута эргэдэлээхпиттэн олуһун диэн киэн туттабыт диэн этиэххэ наада буолар. Ата бүгүн аан дойдутааҕы массыыната суох күн сылдьыы күнэ буолар. Эн массыыналааххын. Миэхэ хоох хомойох. Дьэ, онон этэргэ эн бу күнү эмиэ бэлитиэххин эмиэ хөп буллаа биллэн турар дии. Уопсайынан билэһэпиэттээх уонна хатыы бүгүн эһиги сылдьыахтааххыт диэн мин эһиэхэ этэбин тимир көлөттөн аккаастанан уопсастыбаннай транспорга эмиэ көһүҥ. Францияҕа бу бырааһынньык үөскээбит күнү доҕоттор аан бастаан. Биһиги хайыбытый бэлиэтиибит. Уонна өссө биһи биир тугары көрдөрүөхпүт, биир кылгас видеоны дии. Онотон оонньуубут эмиэ бар, онон бииргэ буолун. Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Авиалесохрана тэрилтэ парашютистара Хаҥалас Нөмүгүтүгэр баар ДОСААФ аэродромугар бэлэмнэниини аастылар. Курсааннар бу сайын ойуур баһаарыгар умулларыга үлэлээбит буолан уопуттаах дьон. Кинилэр бастаан утаа теория үөрэҕин аастылар, ол кэннэ 9 киһи доруобуйатын туругун көрдөрөн, анал көҥүлү ылан сөмөлүөттэн парашютунан түстэ. Арктика улуустарыгар кэлии барыы сыыдамсыйда. Ааспыт аҕыс ыйга 24 тыһыынчаттан тахса уһук хоту олохтооҕо чэпчэки билиэтинэн Дьокуускайга кэллэ барда, наадатын ситистэ. Мантан 17 тыһыынча билиэтин Полярные авиалинии компания, хаалбыт 7 тыһыынчатын Якутия авиакомпания атыылаата. Чэпчэки билиэти ылан дьон ордук атырдьах ыйыгар Баатаҕайга, Черскэйгэ итиннэ Орто Халымаҕа көппүтүн туһунан иһитиннэрэллэр. Бу программа үлэлээн айанньыттар билиэт түөрдөн бырыһыанын эрэ төлүүллэр. Арктика волонтера бырайыагы аан маҥнайгытын Саха сиригэр уонна Чукотка автономнай уокуругар олоххо киллэриэхтэрэ. Тустаах бырайыак общественнай инспектордары бэлэмниир онлайн үөрэх платформата буолар. Программаны барытын истибит уонна Росприроднадзор түмүк экзаменин туттарбыт үөрэнээччилэр судаарыстыбаннай дастабырыанньаны ылыахтара. Салгыы айылҕа киртийбитин, сокуону кэспиттэрин бэлиэтиир, сэрэтэр буолуохтара. Үөрэххэ ким баҕалаах буор босхо суруттаран балаҕан ыйын хүрбэ күнүттэн үөрэниэхтэрин сөп. Киин куорат онус уонна сүүрбэһис нөмердээх оскуолаларыгар анаммыт спорт саалаларын алтынньыга үлэҕэ киллэрэр былааннаахтар. Тутуу үлэтэ улахана бүттэ. Билигин үлэһиттэр саала ис өттүн оҥоро сылдьаллар. Бэдэрээттиир тэрилтэ кэлэр ый саҥата сылааһын итиэннэ уотун холбуоҕа. Бу икки сааланы тутарга үбү федеральнай бюджеттэн тыырбыттара. Саха политехническай лицей оҕолоро уруок кэннэ инженернай хайысхалаах идэлэргэ биир дьарыктаналлар. Куруһуоктар барыта лицей иһинээҕи технопаркаҕа буолаллар. Атын оскуолатааҕы технопарка ханна да суох, барыта эбии үөрэхтээһин иһинэн үлэлииллэр. Оттон Саха политехническай лицей оҕолоро бэһистэн 11-ке диэри алта араас квантумҥа дьарыктаналлар. Хостор барыта аныгы тэрилинэн хааччыллан, оҕолор лазернай станогу үлэлэтэллэр, роботтары хаамтараллар, киһи доруобуйатын кэтииллэр, итиэннэ пилота суох аппараттары көтүтэллэр. Дьарык барыта босхо, манна 205 оҕо сылдьар. Национальный проект бар образование диэн, ол кэчитинэн арыллан турар. Билигин буоллаҕына куораппыт араас оскуолаттан оҕолор кэлэн дьарыктаналлар, занятиелар буола тураллар. Бүгүҥҥү туругунан 205 оҕону охваттаан олоробут. Уонна эһиилги сылга дылы эһиилги сылга дылы 500-ка дылы оҕобут ахсаанын улаатыннарар былааннаахпыт. Сылбыт-сорукпут бу инженернай үөрэхтээһиҥҥэ иитии уонна алта көрүҥмүтүнэн онон күүстээхтик үлэлээн дьарыктанабыт. Быйылгы үөрэх дьылыттан Сунтаарга үөрэнээччилэр бары биир тэҥ таҥастаах буолуохтара диэн санааны улуус дьаһалтата уонна үөрэх салаата ылыммыта. Оскуолаҕа кэтиллэр форма хайдах өҥнөөх, быһыылаах буолуохтааҕын оҕолор төрөппүттэрин кытта толкуйдаан оҥорбуттар. Сахалыы моһуннаах форманы номнуо тигэн, үөрэнээччилэр кэтэн көрөн ылаллар. Ыһыал оһоруга диэн биһиги быйыл Сунтаарбытыгар хаха тылын ыла, онно биһиги оҕолорбут хаха хаха буолалларынан киэҥ тутталарын курдук бу бэйэбит национальный таҥаспыт өссө школьная форма. Барыта ахсаана 4 күүс форма тигиллэн кэллэ, туйгун тэрилтэ. Фабричный тиги Бишкекка хакастыны тигилинилер. Материалы тух отой индивидуальный, он стрейч, ол билеттекка тух унар, оҕолорго табыгастаах. Ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги салгыы барабыт. Бу күннэргэ Дьокуускайга олох-дьаһах коммунальнай хаһайыстыбатын сварщиктарын ортолоругар күрэс буолан турар. Бу дьэким бастакы үлэһит сыаналаах бирииһинэн наҕараадаланыай, халгыы Аскалон Семенов сюжетын көрөххө. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет техническэй үөрэҕин кыһатыгар тимир лаһыгырас тыаһа сарсыардаттан уурайбат. Ол курдук Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин бука бары улуустарыттан олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ бастыҥтан бастыҥы быһаараллар. Барыта 26 кыттааччы сэрэдэ күн Дьокуускайга айаннаан кэлбиттэр. Бары идэлэрин булбут таһымнаах исписэлиистэр буолалларын быһыытынан ирдэбил улахан. Бастаан теория чааһын ааспыттар, онтон эбиэттэн киэһэ быраактыкаҕа киирбиттэр. Хас биирдии түһүмэххэ кинилэргэ иккилии чаас биэрэллэр эбит. Это уже тәлтәбитиэ хайаабыттара, эрдэ ыйынньын уже бэлэмнээбиттэрэ, бараҕын диэн уже. Примерный вопрос теорияҕа ыйыппыттар, ону барды. Эрдэттэн карта бэлэмнэнэбит. Вашингтон тулуурдаах буолуохтаах, эппиэтинэстээх, үлэни таппыахтаахпына. Кыттааччыларга үһүс таһымнаах сыбаарка үлэтин сорудахтаабыттар. Ол эбэтэр турбаны тимиргэ холбууллар. Онтон биир кыттааччы ордук уустук сорудахтаах. Чурапчыттан кэлбит Гаврил Петров үһүс таһымы бэлиэр ааспыт буолан, төрдүс таһымҥа бэйэтин көрдөрөр. Сварщик диэн дьиҥ эр киһи үлэтэ. Ханнык да кэмҥэ бэйэтин суолтатын сүтэрбэт, хаһан баҕар наһаа наадалаах. Ол иһин да буолуо, Гаврил бэйэтин идэтин ис сүрэҕиттэн астынара тута харахха быраҕыллар. Дьиэ оҕорон өрөлөбүөхпүн баалбата. Ол иһин хамнаныын имнэниини баалбытым. Нерюнгрия баран сварочное производство айына сварщик буолбутум. Маны кэнники оттон уровень тем бултун гэннэ уровень улаатыннара сылдьар. Ис иһигэр киирдэххэ, сыбаарка үлэтэ ымпыга-чымпыга элбэх. Ол иһин анал хамыыһыйа кэрийэ сылдьан туох баар өттүттэн көрөн баран баал туруорар. Ол баалдан ким ханнык таһымҥа төһө үчүгэйдик көрдөрбүтэ түмүк буолар. Бу түмүк судаарыстыбаннай нормативтарга эппиэттиир буолан үлэһиттэргэ квалификация үрдэтэргэ кыах биэрэр. Бу тэрээһини Якутский центр сварки тэрилтэ көҕүлээн ыытар. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, бэйэни тургутан көрөргө, сайдарга олус көдьүүстээх тэрээһин буола турар. Такое мероприятие проводится, в принципе, вот, совмещенное впервые. В свое время, в 2019 году, проводился конкурс, тоже совмещенный с НОК, среди сварщиков, профессионалов Якутии всей. Но здесь сейчас проводится чисто среди сварщиков всех районов Якутии ГУП ЖКХ Республики Саха-Якутия. Даҕатан эттэххэ, бастыҥтан бастыҥы быһаарар түмүк түһүлгэ бүгүн киэһэ буолар. Кыайыылаахтарга үчүгэй бириистэр бааллар. Ол туох бириис буолара кистэлэҥҥэ тутуллар. Онтон кыттааччылар бириискэ улахан болҕомтону уурбакка, үүнүүгэ, сайдыыга талаһаллара. Бадаҕа, бу тэрээһин сүрүн соруга буоллаҕа. Аскалон Семенов, Вячеслав Борисов. Саҥа күн, Дьокуускай. Сунтаар улууһун Бүлүүчээнигэр бастакы үөрэх кыһата төрүттэммитэ 125. 120 сылын туоларын бэлиэтиир дьоро күнүнэн ис сүрэхтэн иэйэн, куойан турантан эҕэрдэлиибит. 1903 сыллаахха Василий Попов Баһылай аҕабыт арыйбыт оскуолатыгар Дмитрий Бекренев учууталлаан саҕалаабыт кэмиттэн ыла төһөлөөх элбэх үөрэнээччи төһөлөөх үгүс учуутал өркөн өйүн кылаанын билиитин бэрсэ иэйэ куойа айа тута үллээн ааспыта буолуой. Онон ис сүрэхтэн биһиги истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу бастакы үөрэх кыһата төрүттэммитэ 120 сылын бу бэлиэтиир дьоро күндү үтүө күнүнэн күнү көрөөччүлэрбит. Онтон биһиги мааҕын этин аһарбыппыт курдук бу циркаҕа билиэт онньотобут. Цирк зажигай диэн биһиги бу саха бриллиантовай тымныыбытыгар саамай биир бастыҥ цирка диэн бэлиэтиэххэ наада буолар. Бу циркаҕа бүгүн тарарараран оонньуубут тутулун быһаар Саргылана. Ата бу манна биһиги бу икки билиэт оонньотобут. Ыйтыыбытын ыытыахпыт, этиэхпит билигин онно эһиги WhatsApp нүөмэргэ хоруйгутун этэриҥ. Ким? Бүгүн ким? Ким болҕомтолоох, ол кыайдын диэн буолар булааччара. Аан дойдутааҕы массыыната суох сылдьыы күнэ диэн эппиппит. Бүгүн балаҕан ыйын хүрбэккис күнүгэр бу бырааһынньык Францияҕа буолбут. 1973 сыллаахха уматык бу аччаан маннык санааны ылынан уопсайынан хайаабыттар диэн Википедия биһиэхэ кэпсиир. Россияҕа бу акция хаһыс сыллаахтан ыытылларый? Аны сылын биһиэхэ суруйуҥ. Аан дойдуга массыыната суох сылдьыы күнэ Франция саҕалаабыт. Онтон Россияҕа бу акция хаһааҥҥыттан ыытылларый? Бу акцияҕа хайдах тугунан ыытылларый диye билэ билэһэпиэтинэн тэпиппит курдук бары уопсастыбаннай транспорга түһэллэр экологияны биллэн турар биһиги харыстыахтаахпыт. Онтон бэйэбит холбора сатыы да ыһыртахпытына доруобуйабытыгар эмиэ үтүөрүтэ үгүс буолар диye. Онтон кыайан кэлбит киһи бу WhatsApp-пытыгар суруйарын онно икки билет циркаҕа эһиги сүүйэр кыахтаныаххыт. Онон күтэбит WhatsApp нүөмэри экраҥытыгар көрөҕүт, биир бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччүбүт этиэҕэ. Өссө төгүл ыйытыыбытын хатылыахха дии. Россияҕа бу акция хас сыллаахтан ыытылларый массыыната суох сылдьыы күнэ. Онтон сахалыы ойуулук бэстибээлэ талааннаах айар дьону кэккэтигэр күрэхтэһии биллэрэр. Веселое представление. Цирк зажигает! Скорее за билетами! Дьэ, ити циркаҕа биһиги эһиэхэ билет онньотобут астык, уоттаах-күөстээх бастыҥ клоуннар эһигини күллэриэхтэрэ. Сахалыы ойуулук бэстибээлэ талааннаах айар дьон кэккэтигэр күрэхтэри биллэрэр. Сахалыы анимационнай ойуулук күрэҕэ күндү көрөөччүлэрбит сценарийдарга сценарийдар күрэхтэрэ буолар. Анал Тооку ойуулук сценарийын күрэҕэ саҥа тахсаары турар Айта уонна Аптаах куус диэн ойуулук постарыгар күрэх уонна да атын араас интэриэһинэй конкурстар бааллар. Кыттааччылар сайаапкаларгытын алтынньы онус күнүгэр диэри бу tookufest.ru сайт нөҥүө ыытаргытыгар кэтэһэбит. Кыайыылаахтары сыаналаах бириистэр эҕэрдэлэр күүтэллэр. Онон кытаатыҥ, тиэтэйиҥ QR код экраҥҥа тахсан турар телефоҥҥутугар төлөпүөҥҥүтүн арыйа баттаан даҕайдаххытына сиһилии информация баар буолуоҕун сайтка тиийиэххит. Күндү төрөппүт, көхтөөх ыччат уонна талааннаах айар дьон болҕомтотугар сахалыы ойуулугу сэҥээрэр дьоҥҥо күрэх биллэрэбит. Анимация күрэҕэ, ойуулуктар сценарийдарыгар күрэх, Тооку ойуулук сценарийыгар күрэх, Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугунан бастыҥ постер күрэҕэ, сахалыы уонна нууччалыы ойуулуктарынан көстүүм күрэҕэ. Кыттааччылар сайаапкаҕытын tokufest.ru сайтыгар күүтэбит. Кыайыылаахтары алтынньы уон төрдүс күнүгэр Токуфест сахалыы ойуулук бэстибээлигэр эҕэрдэлиэхпит, сыаналаах бирииһинэн наҕараадалыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьатан быйыл сахабыт телевидениета номнуо төрүттэммитэ алтон сыла, онуттан оччотооҕу телевидение ытааччылара, диктордара чахчы даҕаны сулустар курдук этилэр. Лира Белолюбская, Елена Миронова, Татьяна Мороз, Егор Гурьев, Дмитрий Избеков ааттарын дьон сэргэттэн бу күҥҥэ даҕаны хаһан даҕаны умнубат. Кинилэри сэргэ биллэн турар биһиги киэн тутта ааттыыбыт талааннаах дикторы Виктория Николаевна Максимованы. Кини туһунан Георгий Белоусов сюжетын сиһилии көрүөххэ. Бу мэниктии сылдьар кырачаан кыысчаан оччолорго сэрэйиэ баара дуо? Кинини кимҥэ да маарыннаабат дьикти, ураты олох, дьылҕа күүтэрин. Саха телевидениетин биир саамай бастыҥ уонна кэрэ ыытааччыта Виктория Максимова. Эдэр саас ырыа таптал. Бу бэйэ-бэйэлэриттэн быстыспат өйдөбүллэр. Эдэр сааска төһөлөөх дууһа иэйиитэ ырыанан ылламмытын ким ааҕан сиппитэ баарай? Төһөлөөх таптаһар сүрэхтэр ырыанан быһаарыммыттара буолуой? Билигин да кини умнуллубат сылаас баархат куолаһын, кэрэ сэбэрэтин, оччотооҕу көлүөнэ дьон олус истинник ахтар-саныыр. Чахчы да, телевидение кэрэ хотуна диэн өйдөбүл баар эбит буоллаҕына, ол Виктория Максимова этэ. Кини 1946 сыллаахха Таатта улууһугар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Оскуола көхтөөх үөрэнээччитэ, бастыҥ хомсомуола Вика Максимова тохсус кылаас кэннэ артыыс буолар баҕа санаатын толоро Дьокуускайдааҕы кульпросвет училищетыгар үөрэнэ барбыта. Бу сырыттаҕына телевидение дикторыгар билиҥҥи тылынан эттэххэ кытаанах кастинг ыытыллар. Биллэн турар кэрэ дьүһүннээх, куолаһа ураты сылаас тыамбырдаах кыыһы сонно тута сөбүлүү көрөллөр уонна үлэҕэ ыҥыраллар. Онтон ылата эдэркээн кыысчааҥҥа телевидение диэн алыптаах эйгэ аартыга иннигэр тэлиллэ биэрбитэ. Бүтүн Саха сирин көрөөччүтэ кинини эрэ көрөр туһуттан, республика тиһэх сонуннарын кини эрэ уоһуттан истэр баҕаттан кэтэһэн, экран иннигэр түмүөрүһэрэ. Виктория Максимованы диктор быһыытынан биир идэлээхтэрэ, оччотооҕу үрдүкү салалта да бары хайгыыллара. Кини хайдахтаах да сонуну киһиэхэ тиийимтиэ гына кэпсиирэ. Суруллубут тексти биирдэ эрэ көрөн баран, өйүттэн иҥнибэккэ ааҕарын бары сөҕөллөрө. Аны оччолорго стилист диэн суоҕа. Диктор туох баар таҥаһын-сабын бэйэтэ булунара, сирэйин-хараҕын, бүрүчүөскэтин, барытын бэйэтэ оҥостон тахсара. Виктория Максимова кэлин Москватааҕы Государственнай культура институтугар режиссер идэтин үөрэнэн бүтэрбитэ. 1980 сыллаахха Петр Даниловка кэргэн тахсан, биир уол оҕону иитэн, икки кыыс оҕону төрөтөн, быр-бааччы саха ыала буолан олорбуттара. Хомойуох иһин, күөх экран үлэһитин үйэтэ кылгас. Онно эбии уларыта тутуу, ыһыллыы-тоҕуллуу кэмэ саҕаламмыта. Телевидениеҕэ диктор үйэтэ эмиэ түмүктэммитэ. Виктория Максимова күөх экрантан барбыта, көрөөччү хараҕын далыттан сүппүтэ. Пенсияҕа барбыт диктор бу сырыыга дьүһүнүнэн кэрэхсэтэ буолбакка, эт куолаһынан этэ-тыына араадьыйаҕа көспүтэ. Онтон быыс булан Куль просвет устудьуоннарыгар сатаан табатык саҥарарга үөрэтэр курсу ыытара. Виктория Николаевнаҕа олоҕун тиһэх сылларын дьылҕа хаан олус тыйыс, ыарахан гына түстээбитэ. Бар дьонтон кэлэйии, олохтон хомойуу, чугас дьону сүтэрии, бэйэлээх бэйэтин дьиэттэн тахсан барарга күһэллии да уонна кырдьаҕастар дьиэлэригэр соҕотоҕун хаалан олоҕун түмүктүүр ыар ыйаах эмиэ баара. Доруобуйаны, доруобуйаны, уонна өссө доруобуйаны. Уһун, киэҥ санаалаах буолуҥ. Я никогда не забываю своих телезрителей. Күөх экран биир дьиҥнээх, чаҕылхай сулуһун тахсыылаах уонна түһүүлээх олоҕо хас биирдиибитин долгутар. Оттон кини үтүө аата уонна саха телевидениетин сайдыытыгар сүҥкэн кылаата үйэлэргэ хаалыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук, онон өссө даҕаны биһиги телевидение бу алтон сылын чэрчитинэн өссө элбэх дьону сырдатыахпыт, өссө элбэҕи кэпсиэхпит, история билигин сэргэтиэхпит, телевидение билиҥҥитин, онтон чулуу үлэһиттэрин туһунан эмиэ хайаан даҕаны эһиэхэ анаан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит. Олох сотору кэминэн биһиги оонньуубут түмүгүн билиэхпит. Онтон билигин биһиги бу Азия оҕолоро буолаары турарын бары билэбит. Эһиил Буолуоҕа. Бу манна дьэ бу Азия оҕолоругар бэлэмнии хайдах бара турарын, дьэ бу биһиэхэ Азия оҕолоро оонньуу бу волонтердар волонтердар хамсааһыннара. Волонтердар хамсааһыннарын биһиэхэ билигин Евгений Амбросьев биһиэхэ сиили кэпсиэҕэ үтүө сырда. Үтүө сырда. Дьэ, волонтердар үлэлэрэ тон бу маннык улахан тэрээһиннэргэ кэлбит ыалдьыттарга буоллун, көрөөччүлэргэ буоллун дии сүҥкэн улахан диэн этиэххэ наада буолар. Манна дьэ билиҥҥиттэн талыы волонтердары сүүмэрдээһин саҕаланна. Волонтердары да биһигини бирайдан аҕалатыбыт. Туох ирдэбиллэрдээҕий волонтер? Уопсайынан биһи буллаана бу Восточный экономический форум буолбутугар биһиги салайааччыбыт оннара баран министр спорта Российской Федерации утары туран волонтерскай программаны билиннэрдэ. Туох баар бу Хүрүн Россия үрдүнэн биһиги 2 тыһыынча волонтерны бирайдыбыт диэн заявочный компаниябытын арыйдыбыт. Вот, билигин булла билиҥҥи турукка 1,5 тыһыынчаттан тахха хайаапка киирэн турар. Ол хайаапкалар биһи барытын көрүөхпүтүн наада. Өссө даҕаны биһи хайаапкаларбытын булан декабрьга дылылабыт. Онно ноябрьтан биһи уже собеседуйдан аҕалыахпытын наада. Вот. Онно биһи ол собеседование оҥорорбутугар бу соторутааҕыта Мал Академия наук базатыгар 100 тимлидер үөрэттибит. Тимлидердер ол аата волонтердары халайааччылар, координаторы волонтерских групп деп курдук. Оны кинилер булланы бигитни кинили уже эрчийдибит, бу үс күнү буха үөрэттибит. Оны бийэхэ бу ноябрьтан уже көмөлөһөн аҕалыахтара. Хүрбэ биир улуустан тимлидердербит кэлбиттэрэ. Онно ол улуустарга барлары биһи буллана туохтарбыт баар буолаллар. Ити волонтердарына бирайдыр дьоннорбут. Ким баҕалаах ол волонтер буолуон баҕарар диэн буллаҕа. Ким баҕалаах? Холобура, бэл диэтэр бу биһи ыллыбыт даҕаны чоҕоно кастинг курдук, кэпсэтии курдук барар. Сайаапка собеседование. Аммастан хайаапка тағын, ол кэнниттэн электронный почтаҕа үөрэх кэлэр. Ол үөрэҕи хайаан даҕаны ааһыахха наада. Тохто ыарахана суох, управление конфликтами кэлэр, событийное волонтерство, волонтерство для начинающих диэн курс бар. Оннуктар иин кэлэллэр. Ол тох бар вопростарга барытара питахына, тохтамыннык биле сыһып питтаатын битте киирбэккин диэн буотах. Биле оны астахана бэҕэр үчүгэй для себя биле знание диэн булади. Оны таххына еще байтак электронный сертификат с регистрационным номером. Онтон дьэ элбэх киһи эҥээрэрэ буолуо. Холобура, бу мин тус бэйэм волонтер буоллум. Бу маны бигэргэтиллэр туох эмэт докумуонунан туох эмэт баар буолар ду, онно бу тугум бейджик тутуох ту холобура. Уопсайа буллаана волонтерскай волонтерскай үлэ бэҕи билэргэ кутук төлөммөт. Ол гынан баран волонтер волонтер hem бир тугуре ылаары hem бир тугары маннык опыт опытыраары да тугары маннык уопсай уопсай дьыаланан оҥороору бэйдер сугу тугар саҕана арыйаары кыттар булла дии. Оны биһиги оннук мэнээх просто босхо буолбат диэн hem бир мотивационная программа диэн бар. Ол мотивационная программа барты киирэр экипировка, благодарственное письмо, бейджик, ол таһынан сувенирный продукция туспа бар буолуоҕа. Биһи күннэринэн буллаҕына араардылыыр буолуохпут волонтердар буллаҕына биһи лидердер бүгүн бүгүн бу икки неделя буолар була идеязи. Оны бүгүннән күнгә бу маннык оҕом улахан хитиһиилэннэ дип курдук. Оны биһи кинини ол киһи наградалыыбыт. Онно боллагана туспа сувенирный продукциялаах буолабыт, ол онно наградалыр күптер. Вот, ол таһынан бидиң буллаана наха тоох хайдан турар добро.рф тин хайтаахпыт. Ол сайтынан биһи барыттан билин набирайды хиджабыт. В конце киһи буллаана ити үллээн барбытын кэннэ ол сайка буллагана чаһыта хуруллар. Хас час үллээбитэ. Тоҕо мыннык биле иккин делле примерно ну 50-60 часов болар булла. Оны буллагана школьниктерген хачы, 11 класстарга особенно үөрахтары кирелергер кинилерге уже мындык чахлаах болалар. Волонтерскай. Билим була волонтерскай чаһы үөрахка үрдүк үөрахка кирерге до 10 баллов иккиге эбен сөп по всей России. Антон олордоҕо деген ду эбэтэр бээлere жээлертен келектер надо. Вот. Асеттинен качы гене. Аха. Уопсай булана Азия онюлара, Азия голорун онюлара иккинделине ба болар, но каз биһиэхэ хүрбэ хайысха бар үлэтэ, волонтер үлэтэ, ону буллагана за месяц саҕаланар. Орок хайысхалара. Например, тим-лидердер была с 1 июня үллән алылар, Международный пресс-центр с 1 июля үллән сағылыр эме. Городские волонтеры ден қайсыға бар, кинилер была с 1 июля үллән сағылырлар. Оны кинилерге булланы, у кого нет жилья, бии кинилерге беребит. Ол волонтердер буллагына бу Хотугу Илиҥҥи федеральный университет уопсайыгар олорор буолаллар. 16, 18, оны хүрбэс корпустарыгар. Уопсай биир тыһыынча волонтеры бие олордуохпутун сөп буолар. Евгений, ты бэйэм волонтердуу сылдьыбытыҥ? Мин бэйэм 2017 сыллаахтан волонтербун. Вот. Ол кэнниттэн 2019 сыллаахха бэйэм миигин волонтерский центрга үлэлии ыҥырбыттара. Волонтер хайдах буолуохтааҕый? Волонтер миэхэ самый главный это стрессоустойчивый, дружелюбный. Бэйэтин били ким даҕаны кинини били хара күүнэн аҕалбатах, кини бэйэтэ үөрэ-көтө сылдьыбатах. Баҕа өттүнэн кэлбит. Эйэҕэс буолуохтаах кэпсэтиҥнээн. Кэпсэтиҥнээн. Вот, ити барыта баар буоллаҕына киһи олох наһаа үчүгэйдик волонтерскай үлэни үлэлиир. Бүтэйгэр олох үчүгэй олох. Киһи быһыытынан сайдар, үүнэр сайдар буоллаҕа. Оннотон волонтердар эмиэ холобура тус бэйэм көрөрбүнэн да бэйэлэрин икки наһачы доҕордоһуу хитими үөскүүрдии холобура өр сылларга тон доҕордоһуу буолан хаалаллар ити эмиэттэн мэхэнэхпар ханнык даҕаны хаччыга тэннэммэт күндү туох буоллаҕа. Биллэн турар, бириэмэни туһалаахтык атаарыы, истиҥ доҕоттор диэххэ уонна ти көрөн аастыбыт биһиги хаартыскаларга таҥастара хаптара урукку оонньуулартан дии волонтердарбыт этэргалы кыраһыабайдара диэххэ сааһынан хааччахтаах тум 16 аастартан ылыттан аҕалыыбыт тоҕо дэргин очень большая ответственность. Вот онна қысқа дылыттан биле особо тохох граница. Төрдүннәхтә киһи. Биһиэхэ буллааны билигин волонтерский штабтыгар волонтерский штабтыгар 65 тахтар да бааллар, 76 дьонор бааллар. Кинилэри биһи мыйлыахпытын сөп. Но кинилэр билим функционалды кырдык тепчики оҕус болар. Антон эһиги бу бэйэҕит төһө бэлэмҥитий Азия оҕолорун көрсөргө? Мен бар билиҥҥи туругунан. Билиҥҥи туругунан били барыта оҥоһулларыгар, аммастан оҥоһуллан аҕалыырыгар били дорожная карта арыллар. Оҥоһуллар булла. Аты биһи срокпутунан барытынан пока үчүгүйдүк барын иһэбит. Били кыртык бюрократичный таххана диэбит курдук. А так билимнэниибит үчүгэй, барыбыт настройбут үчүгэй. Күн аайы биле тох бар мероприятие барыта иккис балаҥҥа баран хаалла. Билим барыта деятельность болан хаалла, бу хыл иннинэ барыта аҕаланна. Онна олох билигин олох кустаах билимнэнии буола турар. Ол күн аайы тухары улахан документнар, күн аайы тухары улахан биле бэйэбит правабытын отстаивайдырга совещаниялар буолаллар. Постоянно курут биһиги олох волонтердар диэн биһигини волонтердар таалык у них опять какие-то вопросы появились. Онно всегда у нас билиманнык бэйэбитин угура хатыыбыт, онно түргэнник бартын оҥоро хатыыбыт. Евгений, маладьыс диэн этиэххэ наада буоллар, волонтердар бар буоллуннар, элбэх буоллуннар, оннотон эти эппиккит курдук эйэҕэс, майгылаах, үөрэ-көтө бары үлэлии кэллиннэр. Оннотон Азия оҕолор үрдүк таһымҥа астын эһиги түүтэн туота сыһа тахсыбатыгар баҕарабыт. Сөп. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги «Цирк зажигай» диэн циркаҕа билиэт оонньоппуппут. Маныаха биир биир бастакынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүгэ хомойуох иһин эрийэн тиийбэтибит. Ол иһин иккис сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүгэ эрийэн тиийдибит. Эпиргэ таһаарабыт. Алло, үтүө сардан. Алло, үтүө сардан, эйигин биһиги истэбит, күндү көрөөччүбүт. Бэйэҕин билиһиннэр, ким диэҥҥиний? Алло, үтүө сардан, мин Валентина диэммин. Валентина, дьэрем, бу аан дойдуга массыыната суох күҥҥэ күн уопсайынан Францияҕа төрүттэммитэ диэппит Россия хас сыллаахтан бу акция ыытылларый? 2000 сыллаахтан. Саамай сөп. 2000 сыллаахтан. Балаҕан ыйын хүрбэкис күнүнтэн бу акция Россияҕа бар, ол кэнтэн дьэ атын куораттарга Уфаҕа буоллун, дьэ күүскэ хамаҕатык ыытыллар. Олус элбэх киһи кыттар. Онон бэл диэтэр уопсатын транспоры сыанатын эмиэ намтаталлар эбит бу акция чэрчитинэн. Онон массыыната Валентина бэйэ массыыналааххын? Мин хуох, массыынам хуох. Дьэ, бүгүн оччоҕуна этэргэ Циркаҕа барарга эмиэ уопсастыбаннай транспорынан тиийэр. Эйиэхэ биһиги икки билиэт бэлэхтиибит, эйин кытта өссө кэпсэтиэхпит эпир кэнтэн. Эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп, Валентина. Мин эҕэрдэбин оттон тохпар билэр дьоммор, табаарыстарбыт, бииргэ төрөөбүт тапталлаах кэргэммэр. Барыларын эҕэрдэлиибин. Хассын онно выпустар тоҕон улаах эт выпустар күрэхтэрэ буолар тура охса ыытыынан онно выпуск тоҕон улаахтарга ситиһиини баҕарабын. Валентина, эн ханна олороҕунуй? Мин куоракка олоробун. Куоракка олороҕун. Сөп, махтал Валентина, ситиһиилээх күн буолун эйиэхэ уонна циркаҕа көрсүөхпүт диэххэ. Хорошо, спасибо. Ага. Күндү көрөөччүлэрбит, итинник курдук биһиги ыытар оонньууларбыт өссө даҕаны оонньоору, оннуттан алгыы... Эрийдэхпитинэ төлөпүөҥҥүтүн ылар буоларын, сорохтор ылбаттар дии. Алгыы кылгас тохтобул. Үүммүт күн эһиэхэ үтүмэн элбэх үөрүүнү уҕараабат оттон санаалары бэлэхтээтин, оннуттан биһиги саҥа чааспытыгар киирэбит, күндү көрөөччүлэрбит, номнуоттан бу өрөбүллэрбит тиигинээн да тиийэн кэлэн эрэллэр, онон бу өрөбүллэргит эһиэхэ сүрдээх туһалаахтык ааһыахтара диэнтэн бигэ эрэллээхпит. Ыраас санаарылаатын ил-эйэ бу дойдуга баар буоллун диэн биһиги үтүө сырда сэмэйдик баҕарабыт. Бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэ балаҕан иһирбэк күнэ киин куораппытыгар аҕыс чааса робуна баргытыгар эҕэрдэ өссө даҕаны биир чаас устата эһигини кытта бу үүммүт күнү тэҥҥэ үөрэ-көтө көрсөргө биллэн турар биһиги 100% бэлэм турабыт. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы дьэ бу күммүт Дьылбыт туруга хаар түһэр дордах түһэр дуу хайдаҕый? Эйиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 6 градус сылаас, илин эҥэр 7, соҕуруу улуустарга 5 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарга күнүһүн 9 градус сылыйыы, Өлүөнэ алын тардыытынан 4, арҕаа улуустарга 9, Халыман дигир улуустарга 4, Дьааҥыга уонна хотугулуу арҕаа улуустарга 3 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, киин куоракка күнүһүн быстахтык ардыа уонна температура 7 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Ото күммүт дьылбыт туруга халыйбыта тахадара киһини үөрдэр, киһи хадара бу айылҕаҕа тахсан, отоннуон дуу, тэлэйдиэн дуу баҕарар. Оннук оннуттан сиһилии эмиэ билсиэхпит, тускул анаарыытын сибилигин көрүөхпүт диэхпитин өссө сонуннары көрөбүт биһиги дии. Халгыы республика сүрүн холуннара. Үтүө сарсырданан эфирге сонуннары көрөҕүт. Тастан киирбит ыыһаммыт сибинньэ этиттэн Африка чумаатын булбуттара. Бу ыарыыны сэрэтэр туһуттан ветеринария департамена анал ыйынньыгы оҥорон таһаарда. Сыстыганнаах ыарыыга киһи сутуллубат, ол эрээри дьиэ кыылыгар сибинньэҕэ ордук кутталлаах. Африка чумаата эмтэммэт, ол иһин хаһаайыстыбаҕа ыалдьыбыт сибикилээх сибиинньэ баар буоллаҕына, тута биллэрэргитигэр сүбэлииллэр. Мобильнай биригээдэ быраастара 13 Арктика улууһун 69 нэһилиэнньэлээх пуунугар хүрбэ биир тыһыынчаттан тахса киһи доруобуйатын көрдүлэр-иһиттилэр. Мантан сэттэ тыһыынчата оҕо аймах. Быраастар бастаан утаа олунньуга массыынанан кэрийэ сылдьан үлэлээбиттэрэ, оттон атырдьах ыйыттан иккистээн бөртөлүөтүнэн сэттэ улууска сырыттылар. Салгыы бу ыйга Дьааҥы, Усуйаана, Аллайыаха, Булуун уонна Анаабыр улууһугар сылдьан дьон доруобуйатын көрүөхтэрэ. Диспансерное наблюдение болар, көрөөһүн эрэ буолбакка, улаана кэтээһин диэн болар. Диспансернай кэтээһин улаата биһи бу 2 тыһыынча курдук киһини ыламмыт мантан куораттан узкай быраастар буоллаҕына кардиолог, невролог, эндокринолог, травматолог кинилэр буоллаҕына телемедицина эбэтэр телефон сибээһинэн хас биирдии киһиэхэ кэтээһин дьонугар эрийэннэр бу рекомендацияны тутуһар дуу, эмин иһэр дуу, состояниета үчүгэй дуу, суох дуу диэн маннык эрийэн кэтииллэр. Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт дьиэ кэргэн бизнеһин сайыннарар форум кыайыылаахтара билиннэ. Үлэ миэстэтин таһаарыы диэн анал аакка киин куорат Узнавайка оҕо уһуйаана тигистэ. Оттон социальнай хайысхаҕа Рожиннар ыал бастыҥынан ааттаннылар. Кинилэр Белые ангелы диэн патронажнай тэрилтэни уонна Милосердие диэн аҕам саастаахтар пансионаттарын үлэлэтэллэр. Көлүөнэ утума номинацияҕа Дьааҥы улууһуттан Владимир Чириков бастыҥынан ааттанна. Санатабын, тустаах форуму Мин бизнеһим киин хаһыс да сылын тэрийэн ыытар. Быйылгы күрэххэ 14 семейный компания кытынна, 6 улуустан, оны Дьокуускай куораттан. Кинилэр араас хайысханнан үлэлэрин ыыта сылдьаллар, ол курдук бу атыы эргиэн эйгэтиттэн хаҕалаан өҥө оҥорооһунугар бу туристическай өҥө, кыра оҕолору көрөөһүн өҥөтө, кырдьаҕастары көрөөһүн өҥөтө, медицина хайысхатынан да буоллун, уонна оҥорон таһаарааччылар, ол курдук бу ювелирнай продукцияны, полиграфическай продукцияны оҥорон таһаарааччылар, то бу маннык хайысханнан компаниялар олус көхтөөхтүк кытыннылар. Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын коллектива гастролга турунуоҕа. Айар коллектив бастаан Хабаровскай край, онтон салгыы Бурятия республикатын сыанатыгар саҥа айар дьылын арыйыаҕа. Труппа көрөөччү биһирэбилин ылбыт Алитет хайаҕа күрүүр, Илиир хоруол, Ойуур уонна Тулаайах оҕо диэн спектакльлэри көрдөрүөҕэ. Бу кэннэ Саха сиригэр төннөн кэлэн олохтоох көрөөччүлэргэ театр аанын тэлэччи арыйыа. Алтынньы алтыс күнүгэр айаннаан кэлэн бараммыт Дьабаһаҕа театрыгар сезоммутун арыйан үлэлээн киирэн барабыт. Оннуттан биһиги сүрүн улахан спектакльлэрбитин көрдөрөбүт. Уонна бу сезон опсайынан туох аныгы хуруйааччыларга аналлаах сезон диэн бэйэбитигэр быһаарыммыппыт. Уонна ол аныгы билиҥҥи кэм хуруйааччыларын айымньыларынан спектакльлэри туруоруохтаахпыт. 2025 сылга Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар 7 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыаҕа. Бөдөҥ спортивнай тэрээһини көрсө Ытык Күөлгэ стадион, элбэх көрүҥүнэн дьарыктанарга аналлаах спорт эбийиэгэ, ипподром тутуллуоҕа. Боробулга аһаҕас тииптээх спорт комплекс, Чөркөөххө спортивнай саала дьэндэйиэхтээх, ону сэргэ хочуолунайдары, уунан хааччыйар эбийиэктэри, суоллары саҥардан оҥоруохтара. Спортсменнар түһэр аһыыр сирдэрин өрөмүөннүөхтэрэ. Манчаары оонньууларыгар спортсменнар 12 көрүҥҥэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Үүммүт күн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит. Оннор ити курдуктар биир идэлээхпитигэр Иван Яковлевка махтанабыт, уонна салгыы те оонньуубутун оонньоппуппут. Өссө даҕаны саҥа күн биэригэ оннук оонньуулара бар буолуохтар. Онно сүбэ курдук этэрэ буоллаххына, эһиги хоруйгутун биирдэ ыытын, хаста даҕаны ыытаххытына биллэн турар үөһэ тахсан иһэҕит чаакка. Уонна биһи эрийдэхпитинэ хайаан даҕаны ылар буоллун диэн этэбит. Ата күндү көрөөччүлэрбит, салгыы дьэ бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буолар эбитий диэн элбэх киһиттэн ыйыта олорор буолуохтаах, онон Тускул билгэтин истиэххэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна Улуу Суорун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу күннэргэ кыстыкка киирии сиэрэ-туома ыытыллар. Аныгы сахалар кыстыыр дьиэлэригэр көһөн кэлэн баран дьиэлэрин-уоттарын, сүөһүлэр турар хотоннорун, кыбыыларын хааларын ыраастыыллар. Улуу Суорун Айыы уот уонна үөрэх иччитэ буолар. Онон уот оттон, уоту аһатан, үөһэ айыылартан кыстыгы этэҥҥэ туоруур туһугар алгыс этиллэр, сиэр-туом толоруллар. Билигин аан дойду үрдүнэн баараҕай ириэһин буола турарын бэйэбит илэ харахпытынан көрө-истэ билэ сылдьабыт. Ол курдук, Хотугу Муустаах океанынан муора хараабыллара ледокол көмөтүнэн сылдьар буоллахтарына, билигин мууһу бэйэлэрэ алдьатан сылдьаллар. Лаптевтар муоралара сылын аайы хойутаан тоҥор буолла. Илин эҥэр улуустар сирбит, уоппут ирэн, сир алдьаныыта сылын аайы улаатан иһэр. Биир холобур, улуу суруйааччыбыт Эрилик Эрэстиин төрөөбүт сиригэр Чакырга хас эмэ үйэлэр тухары аакка киирбит улуу Хоттуу да булгунньаҕа баара. Онтубут быйыл сайын аҥарыгар дылы ирэн, ис өттүттэн ирбэт тоҥ мууспут тахсан туртайан сытара дьулаан көстүү буолла. Онтубут билигин учуонайдар үлэлиир лабораторияларыгар кубулуйда. Дьэ бу барыта аан дойду үрдүнэн баараҕай ириэһин 4 градус сылыйбытын туоһута буолар. Ол иһин кэлиҥҥи сылларга күһүммүт уһаан сылыйан иһиитин сүрүн боппуруоһа манна сытар. Билигин балаҕан ыйын 23 күттэн 28 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота күн түүнүн 1-2 градус сылаас, күнүһүн 5-9 градус сылаас болар. Онто кэлэр сэрдэҕэ, сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүнүн 0-1 градус сылаас болар, күнүһүн 7-9 градус сылаас болар. Дьэ субуота күн уонна сэрдэ күн ардахтаах болуоҕа. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга дьэ бу субуотарылга түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 7-11 градус сылаас болар. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 10-12 градус сылаас болар. Уонна сэрдэ чэппиэр күн ардахтаах, ону таһынан бу чэппиэр киниме күүстээх тыал түһэр, ол курдук сөкүүндэҕэ 12-14 метрэлээх. Аны соҕуруулар халуустарбытыгар. Соҕуруулар халуустарбытыгар дьэ бу субуотарыгы түүҥҥэ өттүгэр 7-4 градус сылаас болар. Күнүһүн 15-16 градуска тиийэ сылыйар. Сахабыт сирин саамай соҕуруу өттө буолан сылаас курдук. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас болар. Күнүһүн 12-13 градус сылаас болар. Дьэ уонна бу субуота күн, ону таһынан оптуорунньук уонна сэрдэ күн кыра быстах ардахтардаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөммө тобу саамай Сахабыт сирин тымныы өттө буолар. Ол иһин манна субуота күн түүнүн 6-5 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 6-4 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-4 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу бэнидиэнньик күн дьэ манна хаардыыр даҕаны, ардыыр даҕаны. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга дьэ бу субуотарылга түүҥҥү өттүгэр 5-3 градус тымныы буолар, күнүһүн 5-4 градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 6-9 градус сылаас буолар уонна сэрэдэ чэппиэр күн ардахтаах буолар. Аны Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар манна эмиэ тымныйан эрэр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 5-6 градус тымныы, күнүһүн үөс 3-5 градус сылаас болар. Онто сэрэди чэппиэр күн түүнүн 3-1 градус тымныы, күнүһүн 6-7 градус сылаас болар. Сөҥүүтэ суох. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустарыгар дьэ бу субуотарылга түүҥҥэ түөр 1-2 градус тымныы болар, күнүһүн 3-4 градус сылаас болар. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 4-2 градус сылаас, күнүһүн 4-5 градус сылаас болар. Дьоно бу оптуорунньук күн хаардаах, онто өрөбүл күн хаардаах ардах түһэр. Ол гынан баран дьэ бу саамай хоту улууспутугар төттөрүтүн манна сылыйан эрэр. Дьаны күммүтүгэр, күммүтүгэр оттон бу ыйга уопсайын ыллахха улахан эстиитэ суох күннэр ааһан эрэллэр. Бу билигин ыйбыт бүтүүтүгэр даҕаны улахан эмиэ охсуулар суохтар. Бу субуотаттан чэппиэргэ дылы субуота күн үс бааллаах кыра эстии баар уонна чэппиэр күн эмиэ үс бааллаах кыра эстии баар. Онтон атын күннэр барыта үчүгэй күннэр. Онон билигин дьэ бу субуотаттан бу чэппиэргэ дылы барарга, кэлэргэ, айанныырга уонна онно-манна сылдьарга, үлэлииргэ-хамсыырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, куулаттара төрдө буолбут, уһуйар баһа буолбут, үөрэх төрүттээх, биир биэриилээх айранааччы, тутары туһаайааччы, сөллүбэт-өһүллүбэт, сүдүөн даҕардаах, улуу суорун тойон эһэбит бэттэх көрөн мичиггин. Тускоо! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук тускул эттэ, үлэлииргэ хамсыырга бэртээхэй астык күннэр тураллар диэн маныаха дьэ эһиэхэ кыах баар. Аты күндү көрөөччүлэр буоларын курдук биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, оннуттан эһиги чугас истиник ханыыр дьоҥҥутугар эҕэрдэ суруккутун биһиэхэ ыытыаххытын сөп, оннуттан хаацкалаан ыытыаххытын сөп, биһиги манна төһө кылларынан тон барытын көрдөрө сатыахпыт. Саҥарар уну көрдөрөр саҥа күн үтүө сырынан күндү көрөөччүлэр бит, биигин ыта бииргэ уһуктун, үүммүт күн үтүө буоллун. Халгы отон тэттик солунамтыр киирэбит. Билигин оттон дьыл уларыйар кэмигэр дьон этэргэл идеята хара баһаам диэн этиэххэ буолар. Эдэр ыаллар бу курдук видео устан бэйэлэрин социальный хитимнэрин сурутааччыларын кытта үллэстиллэр. Кыһыҥҥы кэм, хааман иһиллэр, хааман иһиллэр, хааман иһиллэр, көмүс күһүн. Самаан сайын, кыһын дии курдук. Бу маны 4-5 градус тымныыга устубуттар уонна олус куйаас күҥҥэ. Бу курдук эһиги эмиэ маннык устаҥыт үйэтитиэххитин сөп. Это устубакка даҕаны хаарыскаҕа түһэҥҥит дии. Билигин онно көмүс күн хаамай били кэрэ түгэни буола турар. Онон Айылҕаҕа тахсарга, хаартыскаҕа түһэргэ. Эһиги бу көмүс күһүнү мүччү туппактыар баҕарабыт. Отору хэбдэхтэрин түйөхтөрүнэн кытаатын күндү көрөөччүлэрбит. Ата күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт. Дьэ бу Аллараа Халымаҕа Руслан Слепцов дьэ хэдэх видео оҥорон таһаарбыт. Бут көрүҥ ээ. Үрүҥ эһэлэр. Үрүҥ эһэлэр бу икки оҕолоро эбит да көрөбүт. Уонна маннык мээнэ киһи устубат диэн этиэххэ наада буолар. Бу айылҕа кэрэ көстүүтүн үйэтитэр диэн эмиэ биир ураты диэн этиэххэ наада буолар. Онтон Африкаҕа дьон хаччыны маннык оҥорор. Көрүөххэйиҥ эрэ күндү көрөөччүлэрбит. Бу маны туораталлар. Бу Хаптаһын уураннар да. Бу бу киһи буллаана мотоциклтан хаччылар, уонна хаптаанын уурар. Оччоҕуна кини нөҥүө туоруур. Дьэ, та маны ме толкуйдуохха наада буоллаҕа дии. Ким хайдах хатыырынан. Мин бар оттон дьэ чахчытын киһи хаччыны өлөрө хатаабыт киһи хайдах баҕара өлөрүн сөп эбит. Мы открываем бизнес, мы будем делать деньги деп курдук. Сөп, салгыы. Онтон дьэ бу дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаттан Москуба кытыытыгар аныгы ньыманан 3D принтерга отель дьэ оҥорон таһарыахтара. Оннотон бу тутуу олоххо 2024 сылга киирэр эбит. Оннотон сэдэх тутуу ааптара экопарк төрүттээччитэ Дмитрий Черепков буолар эбит. Чахчы көрөбүт. Үйэбит сайдан, ону дьиэлэрбитин бэл диэтэр принтерге бэчээттир буолду. Курдук. Интриэһинэй. Онтон дьэ ити курдук олохпут тэтимэ баран иһэр, сайдыы түргэнник кэлэн иһэр буоллаҕа дии. Оннотон Көстүбэт щит бар буолбут дии. Дьэ, билигин маны эһиэхэ экраҥҥа көрдөрүөхпүт. Көстүбэт шип дьбм куйаар хитимигэр видеометарханна дьон хэргэ биһирэбилин ылла. Дьэ бу маннык булун сөп эбит. Маны көрөн баран тус бэйэм наһаа соһуйдум. Дьону дьээбэлиргиэн Дьону дьээбэлиргэ эмиэ аха дьээбэлэх дьоҥҥо наһаа үчүгэй эбит диин да. Отон да бу кус игин тугугар үчүгэй баа буолуо дии. Дии кускайын. Инник сииттаах хааман иһэн онно сыргылы күөл кытытыгар тиийэн баран. Дьэ чоҕуна. Паң. Онтон сииттаах инник тиийэн бараҥҥыт кускутун өлөрдөххүнэ хайдах ыраастыргытын билэҕит дуо? Маныаха дьэ урукку стиральный массыынаны дьон маннык хатабыллаахтык оҥорбутун көрдөрөбүт эһиэхэ. Куһу бу стиральныйга угуох иннинэ инчэтэллэр, ол кэнтэ дэлби маннык эрэттэрэллэр, бережно диэҥэ билим баһарыста араарарын көрүөххэ, хосторун көрүөхпүт төһө хайдах ырааһырбытын уонна куһа бу таҕыста. Дьэ, оттон элбэх хаһаайка бу мантан эмиэ хайыра буолуо дии. Тутустарыгар туһанналар диэн баҕарабыт. Ыпыраас буоларын, тон олох этэргэ ылы киһи оҥорун сөп эбит, аха хатаабата суох. Да күндү көрөөччүлэрбит халҕыы сулустар тугу кэпсиилэрин истиэххэ. Хой, сарсыардаттан күҥҥүн үчүгэйдик былааннан, туох эрэ саҥаны саҕалыыр, үлэлиир кыах көһүннэҕинэ аккаастаныма. Бу күн эйигин ыраас санаалаах дьон тулалыыр. Оҕус, олоххор кытаанах тургутууну ааһыаххын сөп, онон сэрэхтээх уонна болҕомтолоох буол. Уустук түгэннэр аттыгар өйүүр, өйдүүр дьон баар буолуохтара, инникигэр эрэлгин ыһыктыма. Игирэлэр, хас да өрүттээх дуогубар түһэрсэргэ барыта табыллыыһы, дьиэҕэр-уоккар кыра бытархай кыһалҕа син баар буолсу. Арак, бу күн үүммүт үтүө түгэни мүччү тутума, үгүс болҕомтону аҕа саастаах дьоҥҥо уур, ордук төрөппүттэргэр. Хахай, Хорсун, сытыы буоларга дьулус, дьон тылын истимэ, бэйэҥ күүскэр эрэн, сулустар дьоҥҥо улаатымсыйма диэн сүбэлииллэр. Кыыс, эйигин долгутары эрэнэр чугас киһигэр аһаҕастык кэпсээ, соһуччу ким эрэ эйиэхэ көмөлөһүөҕэ эбэтэр төттөрүтүн туһата суоҕу сүбэлиэҕэ. Ыйааһын, тылгын-өскүн тириэрдэр ураты дьоҕургун туһаннаххына дьыалаҥ-куолуҥ барыта сатаныа, кырдьыксыт буоларыҥ сороҕор таҥнары тардыан сөп. Скорпион, бииргэ үлэлиир дьонуҥ араастаан албыннаан холуннарыахтарын, кэннигиттэн саҥарыахтарын сөп. Тулуурдаах буол, киэһэтин чуумпуга олорон сынньан, туһалааҕынан дьарыктан. Охчут, өйгүн-санааҕын түмэн үпкүн-харчыгын аах, ороскуоккун суоттаа. Ыраах айаҥҥа турунарга бэртээхэй күн. Тимир көлөлөөх буоллаххына, суол быраабылатын кэспэтиҥ ордук. Чубуку, элбэхтик үлэлээ. Үпкэ-харчыга сэрэхтээх буол, баары утары охсуһуоҥ. Эн сүрүн суругуҥ орто сүнньүн булуу. Күрүлгэн. Толкуйдаабыккын олоххо киллэр, хорсун буол, толлума. Улахан тэрилтэҕэ үлэлиир буоллаххына ситиһиилэниэҥ. Балыктар. Бу күн эн тылгын дьон олус чугастык ылынар, онон мээнэ тыллаһыма. Бүгүн улаханы былаанныыр наадата суох. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги төрүт оҕунан ытыы күрэх туһунан бу түһэ сарда кэпсэтэбит. Болҕойуҥ сарсын дьэ буолар. Ханна буоларый, хаһан буоларый, кимнээх кытталларый сиһилии биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ. Саха төрүт оҕунан ытыы федерациятын председателэ Виктор Бурцев уонна күрэс тэрийээччитэ аҕуһан 5 выпуск түмсүү кыттыылааҕа Александр Наумов. Дьэ сарынан. Дьэ сарынан. Дьэ бу күрэххит ханна, хайдах аһаары турарый? Буолар турарый. Марха бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар 23 чыһылаҕа бу балаҕан ыйын сүүрбэһигэр сарсыарда уонтан саҕаланар. Оттон дьэ төһө элбэх кыттааччы кыттыылаары сылдьарый? Билигин то суруттарбыттарынан 11 команда бар. Уопсайыттан өссө кэтэһэбит 2-3 команда заявкаларын биэриэхтээхтэр бүгүннэргэ. Өчө 14 команда болар ол. Ол кэнниттэн өссө абсолютнай болар. Онно ким баҕалаах 16 сааһыттан аҕа барыта кыттар. Бу сылын ахсын ыытыллар. Ити быйылгы күрэхпит бастакы саҥа хаҕалыыбыт традиционнай гыныахпыт эһиилгиттэн эмиэ салҕанан бара туруолла. Били оҕо хаҥа тутааччыларга диэн бастатан туран да. Ээ, саҕалааччыларга диэн. Ага, абсолютно буллаан уже урут таһан кытта сылдьыбыт дьоннор кыттыахтарын сөп диэн. Те хамаанданан диэтигит те чоҕоно хамаанданан кыйла хамаанданан биллэр курдук. Эбэтэр бидди-бидди болорду. Хамаанданан биллэр, онто абсолютно биддилэн болар. Биир киһи кыайар. Онтон дьэ кыайлаах тугу ылары, сүрүн бириис туох болары? Командаларга призтары туруорухпут, онна медаль, грамота, онтон абсолютно кенер үчүгэй бириистэр, онтубутун интригаламмыт билин пока эппэппит. Сыаналаах үчүгэй бириистэр. Сыаналаах бириистэр. Дьэ, үчүгэй. Аны туран, бу маннык этэргэ ылы үгүс киһи сэҥээрэн эрэр дии бу көрүҥү. Спорт комплекстарга даҕаны этэргэ ылы дьон дьарыктанар. Чолбон харбыыр бассейҥҥа мин билэбин. Өссө сүрүт тута Бу мин холобура ытыахпын баҕарабын, саҥа саҕалыахпын баҕарабын. Миэхэ туох нааданы? Бастан туран ох наада буолар буллаа дии. Обязательно. Бу охпут механабар чэпчэки буолбатах. Отон Дии? Чэпчэки диэн бу сыанатынан диэх. Сыанатынан наха отон ох үс көрүҥүттэн аамай бюджетный вариант диэх бу төрүт оҕунан ытыы киэнэ. Ох саата. Ото кини хыанатыттан соответственно бе оҕуҥ материалыттан, күүһүттэн тутулуктаах уонна бэйэҥ тардар ити сөптөөх. Ол хыанатара чэпчэки диэн бараҥҥын этэргэ дылы кып-кыра охсаан ыллаххына эн ытыыҥ табыллыбат. Охсаа диэн туох индивидуальный туох булар хас биирдии киһиэхэ. Ол эбэтэр бу теннис ийэн курдук олох бэйэҕэр иимэн хөптүбэһэри талан булаҥҥын ыттаххына эрэ эн результакка таҕан. Наһаа улахан күүстээх улахан холобура кыайбакка эчэйиэххин сөп, доруобуйаҥ тулуйуоҕун сөп, аһары чэпчэкин ылаххына эмиэ холобура кыайан туттумуоххун сөп. Ол иһин олох бу оноҕоһугар тиийэ барытын бэйэҕэр подгонкалааҥҥын оҥостуохтааххын. Онтон бу оҕунан ытыан баҕалаах дьоннор бааллара буолуо, то бу көрөөччүлэрбит эмиэ көрө олороллоро буолуо. Холобура баҕа баҕа баар буоллаҕына кинилэр ханна хайдах тиийэллэр билсэллэрий? Отон бу туох үрдүнэн уопсайынан төрүт ох саа туһунан этэр буоллахха кини аан маҥнайгынан 2015 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыта. Аха, ол кэнниттэн бу туга торума, быраабыллата иҥин оҥоһуллан 17 сыллаахха утверждениетын барбыта. Ол кэнниттэн дьэ бу 2000 баһыллаах федерация быһыытынан тэриллэн үлэтин саҕалаабыт. Ол эбэтэр бу хаха көрүҥнэриттэн хаха төрүт көрүҥнэригэр самай эдэр федерация буолар. Сөп, аха. Бу холобура билигин отон урку кэмҥэ аҕыйах киһи дьарыктанар буолла билиҥҥи туругунан уже балтараа тыһыынча киһини аһатта диэх хоһор. Аха, дьарыктанар буоллахтарына оттон бу федерация, то есть биһиэхэ тахсыахтарын сөп. Маны таһынан холобура Модуҥҥа штат арыллан онно билигин Людмила Петровна Кириллина диэн тренер бар. Кини дьарыктыыр кружок быһыытынан оҕолору даҕаны, улахан да дьону. Аха, Чолбоҥҥо дьарыктаналлар, Дохсуҥҥа. Уонна ыспа буоллахпына Триумфка эмиэ. Дьарыктыыллар. Чокускайдар бу хастаҕаны муннуктарыгар дим. Александр Васильевич, түмсүү туһунан кылгастык этэр буоллахха. Ото выпуск түмсүүтэ тэриллибитэ иһин балай да буолла. 2019 сылтан үллүбүт. Эми сүүһүнэн кыттааччылаахпыт. Бу выпусктан именно оҕунан дьарыктанаһаммыт биһиэнэ бу кулун тутар бүтэһигэр саҕаламмыта. Спартакиада курдук ыытабыт. Эти зодиак бэлиэлэринэн ый аайы биирдии зодиак бэлиэтэ холобура ханна эрэ көрүҥҥэ волейбол, там остуол оонньуулара диэби курдук оннук күрэхтэһиилэри ыытабыт. Ол онно биһиэнэ бу телестер кэммит ыам ыйын 6 күнүгэр оҕунан тыыга бу төрүт оҕунан тыыга бастакы күрэхпитин ыппыппыт. Онто ыйбытын эһиил эмиэ оннук сыл аайы буолар гына диэн былааннаахпыт. Ото бу көрүҥ киһиэхэ маннык үтүө өрүтэ үчүгэй диэн маннык киһи толкуйдуур игин диэн этээччилэр кай туох Отон өрүтүнэн ылар булаха бу охсааннан дьарыктаныы үчүгэй диэн ханнык баҕарар хааскыттан саҕалыаххын сөп. То есть оҕо дахаттан хаҕалаатахына результат үлэлиигин диэн буолбаккары эн баҕар хибилигин да ытан киирэн бардахына утумнаахтык бэйэн баҕаҕынан дьарыктанар буоллаххына ситиһиини түргэнник ылыаххын сөп. Манна таһынан бу манна холобура туох ыйаа киһи ыйааһыныттан иҥин били чиэчэ дьээдьэ буолартан эмиэ тутулуга суох. Онуттан бу здоровье өттүнэн үчүгэй өрүттэрэ холобура киһи тугун осанкатын көннөрөр. Маны таһынан били этэргэ бэйэҕин хайырга үөрэнэ контролланарга. Нуччалай эттэххэ били концентрация. Самоконтроль, концентрация диэн. Бу маны ыйытык баарабын. Биирэ уһуктаах, биирэ булаана уһуга хоох. Бу уһуга хоҕунан булаана байанай белэҕэ диэн упражнениенан ити кобах, кус, тииҥ ытыллар. Онтон бу уһуктааҕынан буллаана 18 метргэ туох мишень ытыллар. Билигин буоллаҕына бу аҕыйах хонуктааҕыта өссө биир хаҥа үһүс көрүҥмүт эбилиннэ бу хака төрүт оҕунан ытыыга 3D көрүҥ диэн. Бу аамаҥнайгынан хамаҕаттаҕа күндэйэна эрилик диэн биһи охчут кыыспыт тэрийбитэ. Бу холобура 3D диэн туох көрүҥүй диир буоллахха бу араас расстояниеҕа кыыллар макеттарын тураран баран ону ытыы. Бу холобур дьиҥнээх булчуттуга буолар. Биһи кылгас тохтобул кэнтэн кэпсиибитин алгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит бииргэ болун. Ыраатымаҥ. Кэпсэтиибитин оттон хаҕалаан иһэбит. Дьэ бу заявка номнуо хассын буолар күрэспит. Аха, хайаапкалары билигин дылы ылалар оттуу эбэтэр бүттэ ду? Бүгүн эмиэ ылабыт. Бүгүн күн устата заявкалар гытын ыытыҥ, выпустар. Хассын күрэхпит буолар. Ханна ыыталар хайаптаны? WhatsApp нөмербер миэхэ это балаһынньаҕа барыта биллэрибитэ сурулла сылдьар. Олор барыта тарҕаммыттара, онон билэллэр. Билэллэр. Тустаах дьон. Сөп, ол үчүгэй. Сөп. Уонна бу үс ох көрүҥүн аҕалан тураҕат дии. Маны буллаҕына, тон бу студиябытыгар мин буллаҕына тардан көрүөхпүн баҕарабын. Төһө кытаанаҕын иин бэрбекилиэхпин хөптө. Эбэтэр холобура миэнэ эрэ ду диэҥҥит били кимиэхэ да туттарбаккыт дуо? Оттон дьиҥэр хас биирдии охчут охсаатан кимиэхэ даҕаны туттарбат. Аны туттара. Бүгүн эрэ диэ. Бүгүн эрэ. Бүгүн эрэ буолар да. Тардан бараҥҥын ыппаккын, просто тардан эрэ көрөҕүн. Үс тарбахпынан диэ. Бастыҥ. Маннык да? Да. Инне стойка тэҥин туга элбэх. Сүйдүк маннык туруохха наада буллаа диэ. Манна тон эмиэ туох мин дус бэйэм хараҕам билэ мөттөхтүк көрөр буолан хадара хайыыбыны гынан баран ачкылаах иҥ хайыллар буллаа дии. Хорох дьоннор ээ харахпыт мөлтөх дьон чугаһаабаттар оттон дьоннор анаан минэн ачыгы кэтэн бараннар хайыллар буллаа дии. Виктор Анатольевич түмүккэ баһалыста. Тон ахам дьонугар туох диэхпиний бу төрүт оҕунан дьарыктаныҥ, хайыннарыҥ билигин уже оскуола оҕолоругар киирдэ туохха спартакиадаҕа оскуолалар күүскэ ылсан эрэллэр ол курдук бэһи былааммытынан бу ноябрь ый бүтүүтүгэр Маркаме бу базатыгар оҕолорго ыытар охсааны күрэҕин оҕолорго ыытар былааннаахпыт. Ити сулус диэҥҥэ буолар дии. Күрэхпит Сулус саҥа били туохха спорт комплекска диэн. Марха оскуолатыгар. Марха оскуолатыгар. Марха оскуолатыгар. Марха оскуолатыгар. Махтал күндү ыалдьыттарбыт кэлэн кэпсээбиккитигэр, ыалдьыттаабыккытыгар ситиһиини бу көрүҥ үүнэ сайда турдун, өссө элбэх киһи сэҥээриитин ыллын диэн баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит Дорооболорун эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Авиалесохрана тэрилтэ парашютистара Хаҥалас Нөмүгүтүгэр баар ДОСААФ аэродромугар бэлэмнэниини аастылар. Курсааннар бу сайын ойуур баһаарыгар умулларыга үлэлээбит буолан уопуттаах дьон. Кинилэр бастаан утаа теория үөрэҕин аастылар, ол кэннэ 9 киһи доруобуйатын туругун көрдөрөн, анал көҥүлү ылан сөмөлүөттэн парашютунан түстэ. Арктика улуустарыгар кэлии барыы сыыдамсыйда. Ааспыт аҕыс ыйга 24 тыһыынчаттан тахса уһук хоту олохтооҕо чэпчэки билиэтинэн Дьокуускайга кэллэ барда, наадатын ситистэ. Мантан 17 тыһыынча билиэтин Полярные авиалинии компания, хаалбыт 7 тыһыынчатын Якутия авиакомпания атыылаата. Чэпчэки билиэти ылан дьон ордук атырдьах ыйыгар Баатаҕайга, Черскэйгэ итиэннэ Орто Халымаҕа көппүтүн туһунан иһитиннэрэллэр. Бу программа үлэлээн айанньыттар билиэт 40 бырыһыанын эрэ төлүүллэр. Арктика волонтера бырайыагы аан маҥнайгытын Саха сиригэр уонна Чукотка автономнай уокуругар олоххо киллэриэхтэрэ. Тустаах бырайыак общественнай инспектордары бэлэмниир онлайн үөрэх платформата буолар. Программаны барытын истибит уонна Росприроднадзор түмүк экзаменин туттарбыт үөрэнээччилэр судаарыстыбаннай дастабырыанньаны ылыахтара. Салгыы айылҕа киртийбитин, сокуону кэспиттерин бэлиэтиир, сэрэтэр буолуохтара. Үөрэххэ ким баҕалаах буор босхо суруттаран балаҕан ыйын 20 күнүттэн үөрэниэхтэрин сөп. Киин куорат 10 уонна 25 нөмердээх оскуолаларыгар анаммыт спорт саалаларын алтынньыга үлэҕэ киллэрэр былааннаахтар. Тутуу үлэтэ улахана бүттэ. Билигин үлэһиттэр саала ис өттүн оҥоро сылдьаллар. Бэдэрээттиир тэрилтэ кэлэр ый саҥата сылааһын итиэннэ уотун холбуоҕа. Бу икки сааланы тутарга үбү федеральнай бюджеттен тыырбыттара. Саха политехническай лицей оҕолоро уруок кэннэ инженернай хайысхалаах идэлэргэ эбии дьарыктаналлар. Куруһуоктар барыта лицей иһинээҕи технопаркаҕа буолаллар. Атын оскуолатааҕы технопарка ханна да суох, барыта эбии үөрэхтээһин иһинэн үлэлииллэр. Оттон Саха политехническай лицей оҕолоро бэһистэн 11-скэ диэри алта араас квантумҥа дьарыктаналлар. Хостор барыта аныгы тэрилинэн хааччыллан, оҕолор лазернай станогу үлэлэтэллэр, роботтары хаамтараллар, киһи доруобуйатын кэтииллэр, итиэннэ пилота суох аппараттары көтүтэллэр. Дьарык барыта босхо, манна 205 оҕо сылдьар. Национальный проект бар образование диэн, ол кэчитинэн арыллан турар. Билигин буоллаҕына куораппыт араас оскуолаттан оҕолор кэлэн дьарыктаналлар, занятиялар буола тураллар. Бүгүҥҥү туругунан 205 оҕону охваттаан олоробут. Уонна эһиилги сылга дылы 500-ка дылы оҕобут ахсаанын улаатыннарар былааннаахпыт. Сыалбыт сорукпут бу инженернай үөрэхтээһиҥҥэ иитии уонна алта көрүҥмүтүнэн онон күүстээхтик үлэлээн дьарыктанабыт. Быйылгы үөрэх дьылыттан Сунтаарга үөрэнээччилэр бары биир тэҥ таҥастаах буолуохтара диэн санааны улуус дьаһалтата уонна үөрэх салаата ылыммыта. Оскуолаҕа кэтиллэр форма хайдах өҥнөөх, быһыылаах буолуохтааҕын оҕолор төрөппүттэрин кытта толкуйдаан оҥорбуттар. Сахалыы моһуоннаах форманы номнуо тигэн, үөрэнээччилэр кэтэн көрөн ылаллар. Сыала-соруга диэн то биһиги быйыл Һунтаарбытыгар саха тылын сыла, онно биһиги оҕолорбут саха буолалларынан киэҥ тутталларын курдук бу бэйэбит национальнай таҥаспыт өссө школьная форма. Барыта ахсаана 4200 форма тигиллэн кэллэ, Туйгун тэрилтэ. Фабричный тиги. Бишкекка сакаастанан тигилиннилэр. Материала туох отой индивидуальный. Уонна стрейч ол билэттэх туох уунар оҕолорго табыгастаах. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Саҥа үүммүт үөрэх сылыгар кырачааннарга суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу туһунан инспектордар республика бары уһуйааннарыгар, оскуолаларыгар сылдьан сырдаттылар. Салгыы инспектор сүбэтэ. Күһүммүт кэлэн Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, Саха сирин республикатын үрдүнэн тыһыынчаннан оҕолор оскуолаҕа бардылар. Оскуолаҕа эрэ буолбакка, оҕо саадтарыгар эмиэ бу оҕолор барыылара, кэлиилэрэ саҕаланна. То биллэрин курдук, оскуола оҕолоро спортивнай секцияларга сылдьаллар, арааһынай кружокка эмиэ сылдьаллар. Уопсайынан бу начальный класс оҕолорун төһө кыалларынан оскуолаҕа соҕотохтуу буолбакка илдьэллэрэ, аҕалаллара, атаараллара быдан ордук. Тоҕо диэн оҕо кыра, уҥуоҕунан кыра, ол иһин суоппардар суолга көрөллөрө, кыра киһи баран иһэрин иин өйдөөн көрбөттөр ардыгар. Сайыҥҥы өттүгэр элбэх оҕо уонна дэриэбинэҕэ сайылыыллар, уонна бу төннөн бараннар элбэх сырыылаах эгин. эйгиттэн кыратык тэйэн кэлэллэр уонна бу үөрэх саҕаланыытыгар ол иһин бу кинилэр кытта адаптацияны үчүгэйдик ааһаларын туһугар үлэ ыытыахха наада профилактическай. Бу кэмҥэ ол иһин ГИБДД инспектордара болҕойун оҕолор диэн профилактическай тэрээһини ыытан аастылар. Ол таһынан бу Саха сирин бырабыыталыстыбатын уурааҕынан Месячник безопасности дорожного движения диэн тэрээһин ыытылла турар уонна Арассыыйа үрдүнэн Неделя безопасности дорожного движения диэн бу ыытыллан бүттэ бүгүн. Ол курдук бу оҕолор үөрэх бастакы кэмигэр адаптацияны аастыннар, суолга эчэйиини ылбатыннар, кинилэр кыттыылаах быһылааннар буолбатыннар диэн сыаллаах-соруктаах тэрээһиннэр. Бу тэрээһиннэргэ Ис дьыалатааҕы министерство, үөрэх министерствотын, транспорт министерствота бары бииргэ үлэлэсиһэннэр араһанай тэрээһиннэри ыыттылар. Онон оҕолорго бу занятие ыыттылар үөрэх кыһаларыгар уонна төрөппүттэр мунньахтарыгар тиийэннэр кэпсэтии үлэтин ыыттылар. Бу үөрэх бастакы күннэригэр чуолаан балаҕан ыйыгар төрөппүттэр оҕолоругар суол быраабылатын үчүгэйдик үөрэтиэхтэрин, санатыахтарын наада. Кыра оҕолорго бу бастакыттан төрдүс кылааска дылы үөрэнэр оҕолорго схема безопасного маршрута дом школа дом оҥоруохтарын наада. Ол курдук тэҥҥэ оҕону сиэтэн ханан оскуолаҕа барыахтааҕын эбэтэр бу автобус тохтобулугар дылы ханан туоруохтааҕын, тоҕо инэн барыахтааҕый, тоҕо манан барыахтааҕый, тоҕо итинэн суолу туораатааҕынан кутталлааҕын барытын быһааран, бииргэ уруһуйдаан схема безопасного маршрута уруһуйдууллар уонна оҕоҕо бу бастакы күннэргэ тэҥҥэ сылдьан быһааран көрдөрүөхтэрин наада оҕо үчүгдүк ылынаргар, үчүгдүк өйдүүрүн туһугар. Ити курдук онон суолга сирэхтээх булун күнү көрөөччүлэрбит оҕолорго бу сумкаларыгар буоллун, таҥастарыгар буоллун уоту тэрийтэр туохтаахтары лаһатаан онно хоох оннук хоох булааны били браслет атыланар аҕайах хоккубай уон иин хоккубай ди ол оннук иин манна илиигэ энэмиэ илинэр киһи мары булаккына тыргылы сирэхтээх буоллаххына таҥара хэрэҕэ өбүлүүр диэн мээнэ аппэттэр. Ото биһиэхэ буолар курдук бээтинсэ ахсын айар кинигэ кыһата дьэ саҥа таһарыыларын кытта билиһиннэрэр. Онон бүгүн биһиэхэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджер кэлэн олорор Наталья Данилова үтүө Үтүө Туох саҥа таһаарыылар баалларый, ааҕааччылары үөрдэрий? Аһаата бу сыл дойдубутугар учуутал онно уһуйааччы сыла биллэриллибитэ. Ол курдук онно учууталларга, дидактическай материалларга кинигэлэр болҕомто ууруллар. Ол курдук бу оҕо тылын сайыннарыытыгар таҕыста. Бу манна буоллаҕына логопедтарга, уһуйааччыларга көмө курдук оҕону тылын хатаан дорҕоону саҥарарын бэрэбиэркэлиир дьоҕурун эрчиллиилэр бааллар. Амбассадан боростуой ыйытыктан хаҕаланар эбит. Аатын кими, ийэн ааты кими, хас саастааххыный диэн онтон бу дорҕооннору хайыырга маннык уруһуйдар бааллар. Хатын, хаҥкы диye кудуҥҥа буһуа. Ини көрөм эрэ. Аха, онтон дорҕоону кэлэн баран хаҥаран буолбутун киниттэн оҕо кэпсиир дьоҕурун сайыннарыахтаахпыт эбит. Аха, онтон манна буоллаҕына үрбэкки тиэмэнэн дьарык киирдэ. Бастаан буоллаҕына тугу ааҕаллар текст. Тиэкис ааҕаллар, онтон буолла тыл суолтатын, онтон тылы кытта били оонньууллар антоним, синоним, омоним иҥин диэн аҕыйах ахсаан, элбэх ахсаанын көрөллөр. Ол кэнниттэн туохха киирэллэр эбит. Хоһоон үөрэтиитигэр, өс хоһоонноругар. Аха, онтон Бичик плюс онно бэлэх маҕаһыыммытыгар учууталлар күнүгэр анаан маннык бокстар киирдилэр. Аха, бокспут көрүҥэ уон араас баар. Арааһынай, онтон бу көрдөрүүгэ аҕаллым. Аты сүрэх тэбэрин тухары хас биирдиитин учуутал ааҕыахтаах диэн Аласов бары билэр буолуохтаахтар. Бу бу соторутааҕыта таххыбыта быйыл саҥа сериянан. Бэлдитер спектакль эмиэ бар дии. Эстрада театра үрдээх интириэһинэй постановка турар этэ. Аха, онно маннык анал открыткалардаах бу ылбыт учуутал уонна уһуйааччыларын бэлиэлээх, оттон мүөттээх, кэмпиэттээх, шоколадтаах буолуон сөп, онно чэйдээх. Сөп, онно бу кинигэлэрэ арааһынай, холобура, эмиэ Классическай эмнебут Иван Гоголев Кындыл Хара кыталыга кинигэлээх бокслаахпыт. Онна бу аныгы бу хотуртааҕа татахпыбыт Аайа диэн учуутал диэн кинигэтэ тахпыта. Табы манна учуутал бастыҥ учуутал туга обраһа арыллар. Онто саха тылын учууталларыгар, фанаттарыгар диэххэ маннык эмиэ баар холобура бу. Сахалыы сурук бичиктиэн диэн. Аха, реприн ньыматынан оҥоһуллубут Семен Андреевич Новгородов туга. Наталья кылгастык билин тохтоон алыахха, тыынылыахха ол кэнтэн өссө салгыы көрдөрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги салгыы кэпсэтиибитин салгыыбыт. Оттон Наталья өссө дьэ туох хаҥа сүүрэн кинигэ бу бокстары көрдөрөн иһэҕитти. Иккис бокс көрүөххэ. Балаҕан ыйын бэһэт күнүгэр уһуйаан үлэһитин күнүн бэлиэтиибит. Онон анаан эмиэ маннык бокс таһаардыбыт воспитателга диэн. Маннык Арыйан көрүөххэ буоллаҕа дии. Үчүгэй баай маннык бile ленталаах, иһигэр буллаҕына эмтээх, мүөт баар эбит. Оса мана бокстарар ер үчүгэй баайа. Мүөт Уонна бу дьиэҕитигэр, дьиэҕитигэр булуода. Тугугар этэй? Үлэтигэр дьиэ кэргэн, Саха сирэ, үчүгэй, таптал, Дьокуускай мин дойдум. Бай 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 дьол диэн бу манытын киһи биле төһө баар сехиэх курдук чааскыта иэ. Онну курдук онно дьэ бу эмтээх мүөтү кыттын хыччы үттээх чэй иһэрэбит. Дьэ үчүгэй чэбдигирдэр чэйгэ тиийэ бар. Оны ис сүрэхтэн диэн акалаат. Аны бу алтынньы хэттэ күнүгэр дылы бу бокстары ыллаххытына эһиэхэ бэйэҕитигэр эмиэ маннык бэлэх бэлэхтиибит. Бу мантыкабыт тон нууччалыы свидание слепую с книгой диэн. Бу манна туохтаах бу кинигэ ис хоһоонун быһаарыылаах. Манна лаҥҥа тут бэйэҕит көрөҕүт уонна маннык айар бук диэн сыһыарыылаахпыт. Айар бук сыһыарыыбытын хачайдаатаххытына эмиэ бэлэх бэлэхтиибит диэххэ. Билигин эдэр ыччат уопсайынан бу хахалы айымньыны кинигини ааҕара төһө элбээтэ? Натальян көрүҥ. А? Антон билигин туох элбэх дии. Аралдьыта, социальный ситимнэр, гаджет. Аха, элбэх эрээритин олонно типа айар буктаахпыт диэххэ, холобура аудио книгалары истиэххэ хөп, тон билиини тугу ыларга элбэх. Мин биир бэйэм кинигэни тутан ааҕарбын сөбүлүүбүн. Эһиги маҥнытар дьонна айарга киирдэххэ киһи тугу эрэ иһин биир бэйэтигэр сөптөөҕү хайаан да булар ээ. Туох барыта баар. Оттон бу айар кинигэ кыһата олоҕу кытта тэмҥэ биир тэтимҥэ эмиэ аҥатан саҥа таһааран иһэллэрэ олус үчүгэй. Махтал Наталья Бүтүөсэр кэлэн ыалдьыттаабыккар ситиһиилээх күн буолун эйиэхэ. Баҕарабыт, уонна аныгыска эмиэ күүтэбит эпиирбитигэр. Билигин күнү көрөөччүлэрбит Току Фест диэн буолаары турар кылгас угуйгун көрүөххэ эрэ. Күндү төрөппүт, көхтөөх ыччат уонна талааннаах айар дьон болҕомтотугар сахалыы ойуулугу сэҥээрэр дьоҥҥо күрэх биллэрэбит. Анимация күрэҕэ, ойуулуктар сценарийдарыгар күрэх, Тооку ойуулук сценарийыгар күрэх, Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугунан бастыҥ постер күрэҕэ, сахалыы уонна нууччалыы ойуулуктарынан көстүүм күрэҕэ. Кыттааччылар сайаапкаҕытын tokufest.ru сайтыгар күүтэбит. Кыайыылаахтары алтынньы уон төрдүс күнүгэр Токуфест сахалыы ойуулук бэстибээлигэр эҕэрдэлиэхпит, сыаналаах бирииһинэн наҕараадалыахпыт. Онон кыттын күндү көрөөччүлэрбит бу биһиги тэрийэр күрэхпитигэр toku.ru диэн сайтка киирин QR-код тахсыаҕа дөрүҥ-дөрүҥнүк биһиги эпиирбитигэр ол ону төлөпүөҥҥүтүн таайдаххына дьэ сахалыы анимационнай ойуулук күрэҕэ сценарийдарга Бу анал Токо ойуулук сценарийын күрэҕэ уонна саҥа тахсаары турар Айтал уонна Аптаах кус ойуулук постарыгар күрэх кыайыылаахтарын сыаналаах бириистэр, эҕэрдэлэр күүтэллэр. Онон түгэни мүччү тутумаҥ. Сайаапкаларгытын алтынньы онус күнүгэр диэри toku fest.ru сайтка ыытаргытын умнумаҥ. Убастабыллаах көрөөччүлэрбит, онтон дьэ быйыл сахабыт телевидениета номнуо төрүттэммитэ 60 сыла буолар. Дьэ оччотооҕу телевидение тааччылара, диктордара чахчы даҕаны дьиннээх суустар курдук этилэр. Оннуттан бу Лира Белолюбская, Елена Миронова, Татьяна Мороз, Егор Гурьев, Дмитрий Избеков ааттарын дьон сэргэ бу күҥҥэ дылы ахтар саныыр. Онутан кинилэри сэргэ биллэн турар биһиги киэн туттааттыыбыт талааннаах дикторы Виктория Николаевна Максимованы кини туһунан Георгий Белосов устубут сюжетын көрөххө. Бу мэниктии сылдьар кырачаан кыысчаан оччолорго сэрэйиэ баара дуо? Кинини кимҥэ да маарыннаабат дьикти, ураты олох, дьылҕа күүтэрин. Саха телевидениетин биир саамай бастыҥ уонна кэрэ ыытааччыта Виктория Максимова. Эдэр саас ырыа таптал. Бу бэйэ-бэйэлэриттэн быстыспат өйдөбүллэр. Эдэр сааска төһөлөөх дууһа иэйиитэ ырыанан ылламмытын ким ааҕан сиппитэ баарай? Төһөлөөх таптаһар сүрэхтэр ырыанан быһаарыммыттара буолуой? Билигин да кини умнуллубат сылаас бархат куолаһын, кэрэ сэбэрэтин, оччотооҕу көлүөнэ дьон олус истинник ахтар саныыр. Чахчы да, телевидение кэрэ хотуна диэн өйдөбүл баар эбит буоллаҕына, ол Виктория Максимова этэ. Кини 1946 сыллаахха Таатта улууһугар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Оскуола көхтөөх үөрэнээччитэ, бастыҥ хомсомуола Вика Максимова тохсус кылаас кэннэ артыыс буолар баҕа санаатын толоро Дьокуускайдааҕы кульпросвет училищетыгар үөрэнэ барбыта. Бу сырыттаҕына телевидение дикторыгар билиҥҥи тылынан эттэххэ кытаанах кастинг ыытыллар. Биллэн турар кэрэ дьүһүннээх, куолаһа ураты сылаас тыамбырдаах кыыһы сонно тута сөбүлүү көрөллөр уонна үлэҕэ ыҥыраллар. Онтон ылата эдэркээн кыысчааҥҥа телевидение диэн алыптаах эйгэ аартыга иннигэр тэлиллэ биэрбитэ. Бүтүн Саха сирин көрөөччүтэ кинини эрэ көрөр туһуттан, республика тиһэх сонуннарын кини эрэ уоһуттан истэр баҕаттан кэтэһэн, экран иннигэр түмүөрүһэрэ. Виктория Максимованы диктор быһыытынан биир идэлээхтэрэ, оччотооҕу үрдүкү салалта да бары хайгыыллара. Кини хайдахтаах да сонуну киһиэхэ тиийимтиэ гына кэпсиирэ. Суруллубут тексти биирдэ эрэ көрөн баран, өйүттэн иҥнибэккэ ааҕарын бары сөҕөллөрө. Аны оччолорго стилист диэн суоҕа. Диктор туох баар таҥаһын-сабын бэйэтэ булунара, сирэйин-хараҕын, бүрүчүөскэтин барытын бэйэтэ оҥостон тахсара. Виктория Максимова кэлин Москватааҕы Государственнай культура институтугар режиссер идэтин үөрэнэн бүтэрбитэ. 1980 сыллаахха Петр Даниловка кэргэн тахсан, биир уол оҕону иитэн, икки кыыс оҕону төрөтөн, быр-бааччы саха ыала буолан олорбуттара. Хомойуох иһин, күөх экран үлэһитин үйэтэ кылгас. Онно эбии уларыта тутуу, ыһыллыы-тоҕуллуу кэмэ саҕаламмыта. Телевидениеҕэ диктор үйэтэ эмиэ түмүктэммитэ. Виктория Максимова күөх экрантан барбыта, көрөөччү хараҕын далыттан сүппүтэ. Пенсияҕа барбыт диктор бу сырыыга дьүһүнүнэн кэрэхсэтэ буолбакка, эт куолаһынан этэ-тыына араадьыйаҕа көспүтэ. Онтон быыс булан Кульпросвет устудьуоннарыгар сатаан табатык саҥарарга үөрэтэр курсу ыытара. Виктория Николаевнаҕа олоҕун тиһэх сылларын дьылҕа хаан олус тыйыс, ыарахан гына түстээбитэ. Бар дьонтон кэлэйии, олохтон хомойуу, чугас дьону сүтэрии, бэйэлээх бэйэтин дьиэттэн тахсан барарга күһэллии да уонна кырдьаҕастар дьиэлэригэр соҕотоҕун хаалан олоҕун түмүктүүр ыар ыйаах эмиэ баара. Доруобуйаны, доруобуйаны, уонна өссө доруобуйаны. Уһун, киэҥ санаалаах буолуҥ. Я никогда не забываю своих телезрителей. Күөх экран биир дьиҥнээх, чаҕылхай сулуһун тахсыылаах уонна түһүүлээх олоҕо хас биирдиибитин долгутар. Оттон кини үтүө аата уонна саха телевидениетин сайдыытыгар сүҥкэн кылаата үйэлэргэ хаалыаҕа. Биир идэлээхтэр Георгий Белоусовка бэртээхэй сюжетын иһин махтанабыт. Онтон көрөөччүлэрбит биһиэхэ харскаларын үллэстэллэр, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн маны тэнэрдэхтэрэ. Бу курдук элбэх хортуосканы дьон хостуур. Оттон мин билэрбинэн сыспа буолахпына бу фермер киһи. Маны дьону ыҥырар эбит, сүрбалта куулу эн суулаатаххына сүрбэ хэттиһэ иэнэ диэбит курдук Ээ, наһаа үчүгэй. Биир бэйэм оннук эмиэ хайыы дьуутум кыдьык. Бу хортооско лоппат дьоннорго үрдээх табыгастаах эбит. Эн ол биир куулгун мин хас куулу хомуй ол хаҕана 10 куул хомуйдаххына биир куула 11-иһэ иэнэ диэн буолар этэ. Ити кыраһартахпына бары семьянан барар этибит. Онон эһиги хортооскоҕо төһө элбэҕүй быйыл төһө биэрдэй диэн эмиэ тон бэйэҕит хаацкаҕытын ватсапка ыытыаххытын сөп биһиги эмиэ үөрдэ-көтө көрдөрүөхпүт. Оннук. Онтон Саха сирин спордун маастардара Узбекистаҥҥа аан дойду чемпионатыгар тоҕус мэдээли ылан кэллилэр. Истиҥник эҕэрдэлиибит уонна киэн туттабыт. Бу Хива куоракка норуоттар иккердиларынааҕы этнофестивальга хүрбэ алта дойдуттан 600-тэн тахса киһи кытынна. Россия спортсменнарын кыайыыларын бу туһугар дойдубут өрөгөй ырыата тыаһаата уонна былаахпыт күөрэйдэ Сиһилиин Юргена Егорова кэпсиир. Спортсменнарбыт Чебоксары куоракка Россия чемпионатыгар сүүмэри ааһан кыайыылаах буоланнар аан дойду түһүлгэтигэр кыттар быраабы ылбыттара. Майя Брызгалова 24 киилэлээх киирэни уһун цикллаах анньыыга тэҥнээҕин булбата рывокка иккис буолла. Онтон Лера Захарова 16 киилэлээх киирэни анньыыга чөмпүйүөннээтэ, уһун цикллаах анньыыга иккис буолла. 600-тэн тахха күрэхтэһээччи баар этэ, аан дойдуттан барытыттан кэлбиттэр. Мин ыйааһыммар буоллаҕына хэттэ киһи этибит. Главная конкурентка австралийка этэ миэхэ. Оттон этэҥҥэ үчүгэйдик күрэхтэһэн бастакы миэстэ буоллум. Бастакыбын боруобаланным туохха длинный цикл диэҥҥэ. Ол икки гиреннэн цикллыгын, 2-12 тутан баран цикллыыбыт. Ону олус сөбүлээтим. Аны онно хайдары хайаатым, ордук эбит диэтим, потому что наар инники рывок диэн упражнение аһыртахпытча. Рывоктааҕар арыйатын курдук уже хаҥа буолан уже туора мотивация кэллэ. Дьигинэ тохтуом инди хүдьүүдүм. Онтон билин наоборот туора хаҥа сүүрээн киирэн кэллэ. Эмиэ дальше барар курдук буолан хааллым. Штангеккабын тоһоҕо ийэм инди ханаабытым. Онон болбоп болла быһылаах. Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар 200-тэн тахса киһи киирдэ. Сахалар уопсайа бэһиэ буолан кытыннылар. Биэс кыһыл көмүс, үс үрүҥ көмүс мэтээллээхтэр. Дьахталларга Надежда Соломонова икки кыайыылаах, Елена Гуляева иккис миэстэлээх. Кыттааччылартан соҕотох эр киһибит Леонид Афанасьев бастыҥтан бастыҥнар түмсэр түһүлгэлэригэр кыһыл көмүс мэтээли түөһүгэр кэттэ. Урут оҕо сылдьан маһынан дьарыктаммытым. Онтон өр кэмҥэ дьарыктаммакка сылдьан бараммын Красвитынан дьарыктаммытым 2017 сылтан. Онтон онно ол туһата суох этэ. Ол иһин залга сыртахпына биир Егор Андросов диэн Уус Алдан киһитэ ыҥыран киирэннэн боруобалаа диэн хайаабыта. Ити сүрбэ биир сылтан быһылаах. Онтон билигин Никандр Николаевич диэн Россия спордун маастара уол дьарыктыыр. Онно да бу маннык тиэртэ диэххэ Гиревиктэр оҕолорго да, эдэрдэргэ да ситиһиилэрэ үгүс. Онтон бэтэрээннэрбит Арассыыйаҕа өрүү даҕаны инники күөҥҥэ сылдьаллар. Ханнык баҕарар спорка курдук, бу көрүҥҥэ төбө үлэтэ, былчыҥ, тыынар орган, сүрэх күүстээх буолуохтаахтар. Бу гиирэ спорда үрдээх ыарахан көрүҥ. Дьарыга үрдээх ыарахан. Үрдээх туох нудна игин баҕайы бу холобура улахан хаамай маастардарбыт игин күн аайы кэлэннэ 25 тигин тоннаны көтөҕөллөр. Ону көтөҕөргө улахан доруобуйа наада, улахан күүс наада, улахан уҥмат тыын наада. Вот ол иһин биһигиттэн итинниккэ уонна киһи организма үөрэнэ хаалар. Адаптациялана хаалар, онтугата уже биһи сатаммат курдук буолабыт. Дьарыктамматахпытына. Ити курдук бэтэрээннэрбит аан дойду чемпионатыттан кыайыылаах-хотуулаах кэлэннэр инники стартарга кынаттаналлар. Онтон гиревиктары мантан салгыы элбэх күрэхтэһиилэр күүтэллэр. Холобур, билигин спортсменнар атын составынан Кемеровоҕа Россия Кубогар күрэхтэһэ сылдьаллар. Евгений Егоров, Алексей Степанов, Виктор Дьячковскай. Саҥа күн. Ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит биһиги биир дойдулаахтарбытын киэн туттабыт өссө даҕаны кыайыы аргыстаах сылдьын. Дьол эрэ баар буолун эһиэхэ. Ата күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу манан эпиирбитин түмүктээн эрэбит, биһиэхэ көрөөччүбүт, истиҥ иһирэх алгыс ыыппыт маны ааҕан хайаан да иһитиннэрэбит. Күн ахсын алгыс тыллаах, саҥа күннүүн көрсүһүөх, аар айыыларга махтаныах, олох барахсаны уруйдуох. Ырааҕы ырааһы ыралыах, күннэтэ үчүгэй эрэ ырыҥалыах диэн итии истиҥ алгыс тылы биһиэхэ анаабыт. Бу тыл көтөҕүүлээх эһэмиэ бу күҥҥүт таһарыылаах, элбэх үтүмэн үөрүүлээх күн буоллун. Диэн биһиги биллэн турар эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр алгыспытын ыытабыт. Бүгүн слоннары харыстааһын күнэ, онон слоннаах дьон бүгүн онно аан дойдутааҕы массыыната суох сылдьыы күнэ сатыы барабыт үлэбитигэр күнү доҕоттор массыынабытын хынньатыаххайыҥ, уопсастыбаннай транспорттар бааллар, автобус төрдүн окковай, онон механа бар Доруобуйаҕа да туһалаах була. Онно хайдах эрэ күн-дьыл туруга бэйэтэ даҕаны туран биэрдэ үрдээх кылаас. Махтал, таптал көрөөччүлэрбитигэр ситиһиилээх күн буоллун диэн баҕарабыт. Уонна сарсын субботаҕа көрсүөхпүт.